yawqha navluf-anr uqduq tanq ma de arlawq. Nymrcif hawq ni aryamq tsaqlar-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar ngaq aryamq arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq, aryamq-anr ya lafkhoer lawq. Aqyuif aqnyir deuq nae parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Yawqjawr navluf aer-eu lof-aer arlawq รายการ kharjanr ngae cantae cantae haw naeqlaf-euq aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiq ma de. Ghawqmya pov yaer dawqkawq nymr nae kharjanr ngae tiqjawr รายการ heu haw-awr nae tersar gaqlar mya laf maqgaqlar nya khawf ni aerkhawf naeqlaf uqtaf hawr nae aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf ni arlawq cantae cantae-aer nae aqjeq loq nya, aqjox ghoe nya, hawr nae parduq khawf geufmawf mir-a laer aernaeq laf-awr nae yawqjeq dzaq navluf aernaeq naeqlaf-eu yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiq ma arlawq. Nymrcif aryamq nar arlawq, ngaq nae yamawr joer-awr ngar heu ngae yaq-awr nar dawq nyiq jeq arlawq, manqdawq khawf ni ngaeq-anr nae aqkaq dawq khawf ngaeq ma arlawq. Teumirnae arlawq nymrcif maqmuiq-eu pawnae jawr nae hawnuiv deuq maqaer arlawq, jeqhaq-ir jawr-eu deuq khawf ni manqdawq siqnya myaqmyaq ni jawr nga arlawq. Teumirnae manqdawq khawf ni ngaeqkeuq ngaeqkeuq ngaeq ma arlawq. Ngaq-euq aryamq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer arlawq. Aqjeq mirnae nga nae nar laqkhaq caer guiqlanq dawq heu mirkhanq doeni bi gaq-ir ni gharduq Miqyaer-euq arpyar pyar maqpyeuf nga arlawq. Khoer lafkhoer ngaq mawrdo khawf ni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae aryamq heu yamq ya-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq heu Miqyaer-euq gar arlawq cavgaq jawrgaq-eu tiqjeq dzaq-anr nae Miqyaer sheuqnaeq naeqlaf mirnae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma hawr nae aqyuif aqnyir deuq cantae cantae haw naeqlaf aqyuif aqnyir deuq khawf ni guiqlanq huiq ma arlawq. Nawmaf cantae cantae haw naeqlaf heu heugar taef maqjir-aq arlawq. Tiqnan keuvlar ngae mqtav mirkhanq-anr aqdui ha mqtav mirkhanq-anr ghawq ni yamawr joer ngae tiqjawr รายการ heu haw baqdanae Yeqsur Kali-anr hageuf ma, Yeqsur Kali-anr jawrpaw ghoflar ma laer khawf ni guiqlanq pyeuf-awr nae guiqlanq pyeuf gar yamawr ma laer khawf noeqtmq ma arlawq. Teumirnae guiqlanq huiq ma de. ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်လို့။ ဒီအချိန်ကတော့ ကျမရဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အချိန်ပေါ့နော်။ အတူတကွ ပြန်လည်ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံး ဒီ ကျမရဲ့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် အမြဲတမ်း ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်၊ အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးလည်းတင်သလို ဘုရားခင်ကျေးဇူးတော်ကိုလည်း ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ အကြံဉာဏ်များ ပေးချင်တဲ့အရာ ရှိတယ်ဆိုလည်း ပေးလို့ရပါတယ်။ ပြီးတော့ ဆုတောင်းခံစေချင်တဲ့အရာများရှိတယ် ရေးပေးလို့ရပါတယ် ဆိုတဲ့အရာကိုလည်း ပြောချင်ပါတယ်လို့။ အစီအစဉ်အဆုံးမှာ ကျမတို့အတူတကွ ဆုတောင်းဖို့ အစီအစဉ်လည်းရှိပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီအစီအစဉ်တိုင်းမှာပေါ့နော် ကျမတို့ဒီ Akha Outreach ကနေလုပ်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ ကြံဉာဏ်ပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ကြည့်ရှုပေးပါ။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ကြံဉာဏ်ပေးပါ။ ခွန်အားပေးပါလို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr arlawq, heu navmaqtser haw-awr nae cantae naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf gar khawf ni noeqtmq ma arlawq. Hawr nae haw taef maqngeur, tiqghaq tiqjeq dzaq nae ghaq ya taef-a laer khawf noeqtmq ma arlawq. Uqshoe arnar, uqshoe nar beu arlawq, aqnyir saqlaq ma maqli arlawq, aqyawf aqkaq sanqbof maeq maeq lawr arlawq, aqyawf aqkaq sanqbof aqkaq khanqgur aqkaq pardmq arlawq, aqkaq sanqbof heudmq nae aqyawf maeq maeq arlawq. Aqyawf heu uqshoe aer lof-aer heudmq jawrsaq nar, aqyawf aqkar nar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu nar beu bawle zale heudmq nga arlawq. Heu nar aqkaq sanqbof jawrsaq nar bawle zale heudmq aqyawf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq aqyawf aernaeq bawle zale heudmq nar, saqlar arsiq ghoeqsiq garkawv nae tafler-awr nae pardmq pyeuf-a arlawq. Nymr aqda saqlor khawfni jawrnan nga nan arlawq pardmq heudmq-anr nae tafler-awr nae khawfni guiqlanq dawqmaeq mae arlawq. Aqkar nar maeq khof lar mae de aqyuif aqnyir deuq nar-aq, pardmq heu geufmawf nya, khanqgur aqkaq sanqbof maqaer, aqkaq pardmq maqaer arlawq, bawle zale pardmq maqaer, pardmq heu geufmawf nya laer nar khawfni yaerdawq kawqnymr oe nae yeur nae yeurle nya mae laer khawfni kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq aqyuif aqnyir deuq. Heu nar, tiqpov lar nar yawqha maqoe dan nya, maqngeur nar yawqha saqlaq oe ngae maqaer khawfni, pardmq heu geufmawf nya laer aernaeq le ngae tiqjawr yawqha saqlaq maqaer, yawqha siqnya tsawrhaq maqaer, yaerdawq kawqnymr oe nar khawfni aernaeq le nya mae arlawq, yeurle nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Pardmq heu nyiq jeq taef maqngeur arlawq, ngaq ha nymr gar yaerdawq kawq tiq khawf jav-awr nae sheuqghae pardmq khawf jav mae arlawq. Heu taef maqngeur pardmq ghawqmyani jav mae arlawq aqyuif aqnyir deuq. Oe-awr nae pardmq hawle-awr nae Yoerle nya mae laer khawf ni kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, yawqjawr navluf aer lof-aer, ngaq-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq nar arlawq, tiqkawv lof-aer video yawnymr nymr laer arlawq, aqda saqlor tersar ngaeq-anr taq-awr nae, video yawnymr nymr laer nyiq peu smq peu teuka-anr arlawq, teuka-anr video tiq hmq yawqjawr haw lof-aer nymrcif khawf ni haw-ir ma arlawq. Heu nar sardawq kawq nymr laer bof nar, aqkaq outreach page heugar lawq, le-anr nae, aqyuif aqnyir deuq geufmawf nar-awq yurka-ir nya mae arlawq. Yawqha yaq yawqha-euq Kalizaq armur-anr, larwi maeq gar arlawq, Sunday school maeq gar khawf ni bi haw-awr nae ghaq bif nya mae laer khawf ni aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqduimaf nymr video yawnymr nymr laer tiqkawv lof-aer haw-ir ma arlawq. Garkawv pardmq, garkawv 11, Irtsav miqzaq sheuq-eu. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 24 hawr 25 lafkhoer anr-eu mae. Aqbyaqhaq-euq miqzaq yawkhav-aer mawqler-awr zirjir ngae, Irtsav miqzaq sheuqder lar-euq mae. Aerkhawf, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu mirnae, Aqbyaqhaq Kaqnaq-euq zaqmiq-anr maqbi sheuqdanq tsaf mawf-a. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqkhav Erlirzaq-anr Irtsav-euq miqzaq tiq ghaq bi povler-euq mae. Harlaq meuq-eu lanqduq-anr lekeuv ngae, guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf-awq. Irtsav-euq miqzaq bigeuf-eu laer nawqnae tsaqtsov-euq ghaq, heugar ircuf khawf le ngae, ircuf bidawr naeqlaf-awq laer shar ngae, dawr-awq. Nawq-euq lawtaw-anr khawf bidawr ma laer bi aer lawr. Erlirzaq guiqlanq shar ghaq-euq naeq-aer, Leqberkav laer kur-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq lanqduq-anr oekeuv-awr, Erlirzaq-anr ircuf bidawr-awr, lawtaw-anr khawf bidawr-euq mae. Khoerngae, Erlirzaq Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq zaqmiq-aq, heughaq nga laer siqduq-eu lafkhoer, Leqberkav-euq nymr-anr le-awr, Irtsav gharduq miqzaq tiq ghaq povlar-euq garkawv hawr-eu, aqyawf lanqduq-euq dawqpae jawr-awr, guiqlanq shar-euq lof-aer pyeuflar-euq garkawv, Leqberkav-euq aqma aqda-anr dzawrnaeq-euq mae. Khoernar, Erlirzaq Leqberkav-euq aqma aqda-anr aernaeq-eu, Nawqbur Leqberkav, ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq zaqyo Irtsav-anr bi danqdzaq le-awq. Garkawv dawqtawvluf yasiq ngae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq nga laer, Leqberkav-euq aqma aqda Leqberkav bi danqdzaq-ir-eu nuima tsaq-eu mae. Khoermirnae, Erlirzaq Leqberkav sheuq-awr Aqbyaqhaq jawr-eu gar ghofle-euq mae. Irtsav Leqberkav-anr mawr ngae, zawr mawfler-awr gaq-eu mirnae, Irtsav hawr-eu Leqberkav sheuqdanq dzaq-euq mae. Dzawgeuf-eu jeq, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqyo Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq maqbi sheuq mawf-a. Aqbyaqhaq-euq kuirlaf zaqkhav Erlirzaq guiqlanq shar-eu gar Miqyaer narhaq naeq-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14 aer-eu, Nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawf. Tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq aqjox-aer gmler nya-eu, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-eu. Aqyuif nyir deuq-awr lawq, awqshoe haw-aer video khoer nga laer ngeur nar lawq, yawnymr nymr laer Irtsav miqzaq sheuq-eu garkawv nae aqli-awr nae lawq. Video hmq nar awqshoe aer lof-aer, sardawq kawqnymr laer bof-ar nar, aqkaq outreach page heugar jav mae lawq. Aqyuif nyir deuq yufkar nae bi haw-awr nae, ghaq bifnaeq nya mae. Nar heu nar Ardanqbae sanqbof deuvma 24 lawq. 24 gar nae anr mae lawq, 24 nae 25. Aqyawf garkawv nar, Irtsav miqzaq sheuq garkawv nae tafler-awr nae, Nymr heugar haw-eu video hmq arlawq, yawqha khawfni gui-awr nae, yawqha Miqyaer panmaeq lof-aer ghaq za-euq lof-aer, Kalizaq armur maeq-aer, Sunday school yaqdeuq arlawq, yaqdeuq ghovshaw nya jirdzaq maqaer, hawr nae aqda aqma deuq, aqpiq aqbawr deuq, yawqha oeqpaq aqma yawqha zaq deuq khawfni arlawq, aqbur aqli garkawv-anr nae tafler-awr nae, aqjox ya tsergeuf-eu aqjox ya ghae garkawv nae khawfni ghaq bifnya mae laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heu video yawnymr nga laer-aq, yawnymr nymr laer ghae video nga laer-aq, dawqtsuif yawduima-anr naf-eu jeq, dawqtsuif yawduima-anr muiq jeq anr-eu mirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bimawf mir-a de arlawq. Heu nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq arlawq, pardmq lafkhoer nae yawcuif yawma ma laer lawq, aqda saqlor nae bofdov taq-awr nae video khawfni janr taq jeq pyeuf ma. Pardmq khawf jav mae arlawq, pardmq khawf jav lof-aer video yawnymr nymr laer khawf jav mirnae, yawduima-aer aqduimaf arlawq, nawq-anr ngar yawduima cawba jeq pyeuf mae arlawq. Hawr nae Miqyaer nae yawqha-anr ghaq bifnaeq laf-eu, yawqha bi ghovshaw naeqlaf-euq lof-aer ghaq parbif lanq-aer nar ngar dzaeq arlawq. Yawqha gharduq khawf guiqlanq pyeuf-awr nae aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf mae arlawq. Teumirnae ngar daefzir khawfni arlawq, yawduima guiqlanq pyeuf-eu pardmq tiqdmq pyeuf-awr nae, aryamq heuyamq lafkhoer khawfni arlawq, aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof ya dzaqsawr, tiqkawv lof ghaq ya yurgeuf mirnae khawfni, ngaq gharduq khawf guiqlanq pyeuf-awr nae, nymrcif hawnuf aqyuif aqnyir deuq gharduq khawfni guiqlanq pyeuf mae laer jan ma arlawq. Teumirnae aqduimaf nymrcif arlawq, aryamq yawnymr nymr laer yawf-awr nae ghaq yurgeuf gar lif-anr ma arlawq. Awqsoer hawdzeur ya video arlawq, ircaf miqyaq sheuq-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae awqsoer hawdzeur ya video gar nae aqduimaf dzawgeuf jeq tiqjeq nyiq jeq arlawq, dzawgeuf jeq tiqkawv lof-aer tiqjeq jeq dzawgeuf-awr ghaq yurgeuf gar lif-anr ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar arlawq, aqyuif aqnyir deuq-eu jeq ircaf miqyaq sheuq-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, awqsoer dzeur yaf lof-aer, ardanqbae sanqbof deuvma 24 nae 25 keuvni arlawq, anr-eu garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv kawv nae lafkhoer nae arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar lif-anr ma arlawq. Ircaf miqyaq sheuq-eu garkawv uqdzan nar arlawq, ircaf miqyaq sheuq-eu nar, garkawv keuv nar arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 24, 25 maqli-anr siq khoer lawq, garkawv gar maqli-anr siq khoer, Aqbyaqhaq miqyaq Saqlar lawq, arkhof yawduima khawvlar-awr nae mawqle-awr nae shirjir-euq mae. Aermawf jeq shir-euq mae arlawq. Aerkhawfni Saqlar aqyawf shir ngae, ircaf miqyaq maqsheuq-a siq. Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar arlawq, arkhof khawvlar ngae hawr taef-aer yaq ya uqtaf nae, Saqlar shir ngae keuvni ircaf miqyaq maqsheuq-a siq arlawq. Aerkhawfni miqyaq sheuqder lar-euq aryamq pyeuf mae laer yaerbof lafkhoer khawf aertaq-euq mae. Aerkhawfni Saqlar arlawq, aqyawf yawduima gaq-eu, aqyawf aqli oermr bar-eu gar nar nar-aq maqya mawr-euq nga lawq. Hawjeq, aqyawf jawr ngae khawfni bisheuq mawf-eu paq arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf aqma, aqyawf Saqlar jawrduq lawq arlawq, aqyawf jawr ngae khawf aqyawf aqli miqyaq bisheuq mawf taef-a. Aerkhawfni aqyawf shirjir-awr shir ngae keuvni aqyawf aqli ircaf miqyaq maqsheuq ni jawr yaf nga. Nar heugar nae arlawq, ngaq-euq gar garkawv kawv laeqhmq nar arlawq, nymrcif gar ja gar nae, ngaqma-anr khawf noeqmawr lar mya arlawq, aqyuif aqnyir deuq, ngaqma garkawv aer keuv nar nar-aq, dzeurlaf ngae nar, arciv civ ngaeq khawfni maeqbir dovle mya. Jeq lawr, tov lof-aer sar sar tov tiqjeq ghae lar mya, aqyuif aqnyir deuq maqaer nya paq-aer lawq. Nar garkawv kawv ya laeqhmq ngae, Saqlar aqyawf shir ngae keuvni aqyawf aqli oer maqbar ni jawr yaf nae, ngaq daefzir khawfni arlawq, ngar maernmr ngaq ghaq jawr ma arlawq. Ngaqma shirjir-awr, shirjir ngae lawq, ngaqma shir ngae ngaq maernmr tiq ghaq oer maqbar siq. Nar ngaqma-aer laer aer-a le, aqyawf maqluv nyani jaceuq uqduq ga nmr ngae, aqjeq aer nga nar, nawq maernmr tiq ghaq-aer oermr khawfni maqbar naeqlaf laer aer-a le. Nar aqyawf maqya mawrni yashir jeq mya laer lawq. Aerlof-aer ngaqma maqya mawr ya, aqyuif aqnyir deuq, ngaq maernmr arlawq, cawqsar baw-awr nae oermr bar gar bimawr mawf khawfni maqpar jawr mae. Aqyawf shirjir-awr nae, ngaqma shirjir-awr nae hawr-eu, arlawq, shirjir nae hawr-eu, Ngaq ardov dov saq-eu ghaq oe-anr bardanq bae-euq arlawq. Ngaqma aqyawf shirjir-anr nae ngaq ardov aqyuif saq ghaq arlawq nymr jeqdmr jawr nae Miqyaer gar mrluf mae arlawq. Aqyawf bardzaq mae. Awrjeq maernbir dovle nga laer-aq, awrjeq lawr yanyir deuq nymr-aq, ngaeqkeuv-euq mirnae noeqmawr mirnae dovle nya arlawq. Awrjeq saqlar khawfni aqyawf daefzir aqyawf shir maqjir minav-aer aqyawf-aq ni oermr bar-eu gar mawrmawf paq laer lawq. Nar, aerkhawfni aqyawf shirjir ghaq-anr nae taef hawr-eu, irdzaq miqyaq sheuq garkawv nae arlawq. Mirnae yanyir deuq ghawqmya pov arlawq. Nawr ngaq daefzir khawfni keuvle jeq jav mir-a arlawq. Ngaq maernmr nar, ngaqma, ngaq maernmr cawqsar bawrgar ngaqma maqya mawr-aq arlawq. Aqyawf shirjir-awr nae shir-eu mae. Aerkhawfni arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda jawr-a siq hawr nae, nymr beu, aqma yaf jawr-a siq arlawq. Yamawr mae, aqda yamawr, maqyaf khawf yamawr mae. Heugar arlawq, saqlar-eu daefzir khawfni aqyawf maqya mawrni shirjir lof khawfni, Aqbyaqhaq aqyawf aqli gharduq cawqsar baw garkawv heu tafler-awr nae, yawmuiq paq-aer bawqtov tov nae garkawv aqdui ha yamawr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Heugar Aqbyaqhaq miqyaq yawkhav-aer mawqle-awr nae shirjir-eu mae, saqlar shir-euq mae arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu jeq tif nae-anr ma yanyir deuq arlawq. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq taqsheuq laer dzawgeuf tif. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer taq ngaq laer nar, garkawv heugar nae tafler-awr nae arlawq. Aqbyaqhaq aqyawf aqli Irtsav miqyaq sheuqder lar ngae tiqjawr Kaqnaq mirkhanq-anr jawr-eu yaqmiq aqbur deuq nae aqyawf maqbi sheuqmawf-a. Aqjeq mirnae ngeur nar, Miqyaer maqsiq nya, Miqyaer uqduq maqtanq-eu, Miqyaer maqjan tsawrhaq-eu ghanrcae yajawr mirnae aqyawf aqli gharduq aqyawf khanqlanr-eu tiqjeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr sheuqgar yawduirma khanqlanr nga. Teumirnae aqyawf aqjeq janr ngaq nar, Aqbyaqhaq aqyawf nuijan taq coer-eu, nuijan anr coer-eu, aqyawf yaqkhav tiq ghaq kur-awr nae arlawq, aernaeq nga. Aqbyaqhaq aqjeq aernaeq nga laer aernar, aqyawf yaqkhav khoerghaq, ngar laer Kaqnaq-eu zaqmiq, Kaqnaq-eu zaqmiq-anr maqbi sheuqdanq dzaq mawf nya. Teumirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqkhav Erleqzaq-anr Irtsav miqyaq tiq ghaq bi povler-euq mae. Aqbyaqhaq arlawq aqyawf aqli gharduq bawqtov tov-awr, Erleqzaq laer kur-eu aqyawf yaqkhav tiq ghaq kur-awr nae, yaqkhav khoerghaq khawfni nuijan taq coer, Aqbyaqhaq nuijan taq coer, Aqbyaqhaq ghaq yaghoe yaqkhav tiq ghaq pyeuf nga laer byacaevni mawrlar mae arlawq. Erleqzaq arlawq aqyawf Aqbyaqhaq nae aer-eu, Aqbyaqhaq nae khaer-eu dawq teu tiqdawq maqleur ni aqyawf ir-euq mae. Aqbyaqhaq aqjeq aernaeq nga nar, Kaqnaq mirkhanq jawr-eu zaqmiqzaq nae aqyawf aqli maqbi sheuqdanq dzaq mawf nya. Teumirnae nawr ngaqli-eu gharduq miqyaq tiq ghaq bi povler mawf nya. Aqyawf nae huiqlar-eu jawrduq arlawq. Mrgar nae Erleqzaq arlawq, Erleqzaq laer aernar, Miqyaer aqyawf-anr cawba-euq laer dawqtsuif. Aqyawf tsawrmyanr dawqtsuif nar heulof nga, aqyuif deuq, Erleqzaq nar Miqyaer aqyawf-anr cawba. Erleqzaq arlawq, Aqbyaqhaq pyeufmawf-eu jeq, aqyawf Aqbyaqhaq khar pyeufmawf-eu lof-aer aqyawf-euq laer aernae garma dov ir-euq mae. Garkawv heukawv-aq, Irtsav khawfni maqsiq nya. Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq taqsheuq-aer nae aqjeq mir maqya sheuq nga. Miqyaer maqjan tsawrhaq, Miqyaer uqduq maqtanq tsawrhaq hawr-eu, Miqyaer jan-awr nae Miqyaer uqduq tanq tsawrhaq beugar duidui mae, aqyuif deuq. Yawqjir lafkhoer arlawq, ghawqmya pov, ghawqmya pov Miqyaer maqjan tsawrhaq, Miqyaer jan tsawrhaq, sheuqdanq dzaq-anr jav mae laf nar, jav mae, yagaq mae, yamawr mae. Aerkhawfni arsaq saq-ir ngae-aq, arsaq maqsaq muiq nya-eu deuq khawf jawr nae, arsaq saq-ir ngae, sheuqdanq dzaq ngae maqjan lawr khawfni, sheuqdanq dzaq-awr nae, daefzir-anr lawrnaeq-awr nae guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer-anr dawqpae taeqni daef ngae tiqjawr arlawq, parlar-euq deuq khawf jawr mae laer khawf yagaq ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-eu heugar ghaq bifmawf tiqjeq, aqda aqma deuq arlawq, yawqha zaq-eu gharduq yawkhav khav-aer guiqlanq yashar-awr nae, Miqyaer lafkhoer ya anaeq nga arlawq. Yawqha-euq yaqmiq yaqyo Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq naeq-aer maqya sheuqdanq dzaq ni, Miqyaer siqnya-awr Miqyaer dawqpae taq-awr nae, yawdaef daef tsawrhaq naeq-aer sheuqdanq dzaq nya ni, aqda aqma deuq Miqyaer-anr guiqlanq yashar nga arlawq. Hawr nae aqli aqbur deuq yaqmiq yaqyo deuq khawfni arlawq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq dawq nar khawfni naqler-awq laer ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Aqjeq mirnae aernar, arsaq saqler ngae yanoeq shaq nae arsaq maqsaq mawrnya ghawqmya jeq, gardzaq garkawv ghawqmya jeq javlar nga arlawq. Ngaqma laer aqyawf maqshir mirnae dzeurlaf ngae arlawq. Aqjeq aer nga nar, ngaqma tiqjeq nmr maqsar ya aer-awr nae aqyawf tiqjeq sar. Tsawrjeuq maqdur ir lawr khawfni, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-anr taqsheuq naeqlaf laer shar lawr. Yawzaq ngae tov ngaeq-anr ngaeq mae, ngaqma ngaeq mirnae ngar tov lawr nuima-anr gar-anr taq mirjeq-aq, iqnyir deuq ngar noeqlar. Ghawqmya pov arlawq, yawqha yaqgawv aryamq lafkhoer khawfni, myavmyav tiqpav maqjan tsawrhaq nae yatanq pov lawr khawfni dur-aq, iqnyir deuq, bur li deuq khawfni ghaq bimawf mir-a arlawq. Maqjan tsawrhaq deuq nae myavmyav tiqpav aermawf jeq Miqyaer-anr dawqpae maqtaq, Miqyaer maqjan, Miqyaer uqduq maqtanq tsawrhaq nae, aqduimaf ghoer cawq arlawq, aqbof jawrgar mae-aer, gar mr gar mae-aer, yamawr joer yamawr-eu mir-a lawr, yawqghaq navluf. Aerkhawfni yayanr tiqjeq-aq arlawq. Yawqha daefzir shir lanni, anaeq artiv keuvni keuvlar shawq nar yashar noeq nga arlawq. Miqyaer maqsiq nya, Miqyaer uqduq maqtanq tsawrhaq nae, cawqtaf nya taef-aer mawf jeq ghoer cawq arlawq, cawqtaf-aer ni, tiq ghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer cawqcawq ma laer khoerjir dzaq-anr maqya keuvler ni yayanr nga arlawq. Ardanqbae ngae-aq arlawq, tiqjeq maqngeur-a laer noeq-aer deuq noeq-aer nae cawq deuq khawf jawr mae. Aerkhawfni arsaq saqlar ngae-aq, arsaq maqsaq mawrnya nga arlawq. Miqyaer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq arlawq. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq nae cawq taqcawq, taqsheuq danqdzaq laer aertaq arlawq. Heu-aq Miqyaer dawq pyeuf mae. Teumirnae nawr ngar Miqyaer dawq-anr maqnarhaq ni janr nar, gardzaq garkawv pyeuflar ngae tiqjawr arlawq, arsaq maqsaq mawrnya ni pyeuflar nga. Aqjeq mirnae tiq, yawqha Miqyaer dawq-anr maqnarhaq-eu uqtaf nae nyiq, yawqha nuikhanr yawqha nuima-anr geuf-awr nae arsaq saqlar ngae, gardzaq garkawv dovlar ngae, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr maqcawba laf laer aer ngae, Miqyaer-euq dawq yawqha maqnarhaq mirnae yawqha nae ka-eu yawqha yayaeq nga. Teumirnae arlawq, tov nar nyir saqlaqma-or, Miqyaer maqsiq nya ngae sheuqdanq dzaq aqjox janr nmr-aer, sheuqdanq dzaq janr-eu deuq gharduq nar arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq lawq. Yawjeq majeq, yawqjir lafkhoer khaqdzerzaq ghaq Miqyaer siqnya-awr, yaqmiqzaq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq, maqngeur nar yaqmiqzaq Miqyaer siqnya-awr, khaqdzerzaq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq, tov lof-aer jawr-eu lawq nar khawfni, sheuqdanq dzaq janr-eu nar, dzeurlaf ngae arlawq, maqsiq nyani sheuqdanq dzaq janr-euq nar, tiq, Miqyaer-euq iqbax sharpyaeq-awr nae nyiq, nuijan-anr lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq arlawq. Miqyaer parlar nyani, khaqlo lor-aer nuima teu shaqjir lof-aer nanqlar nyani Miqyaer janrnaeq nya mae. Miqyaer yawqjawr paw ghoflarni bi parlar nya mae laer ghaq bimawf mya. Teumirnae sheuqdanq dzaq janr-eu deuq nar khawfni maqghae nya ngar lawr, iqnyir deuq. Aerkhawfni guiqlanq shar-eu ghaq baq maqbaq ni yalaejae nga laer ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq yawduirma khanqlanr aqyawf aqli Irtsav gharduq arlawq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq gar yawduirma guv mirnae, aqyawf aqjeq janr nga laer nar, aqyawf yaqkhav arlawq, aqyawf nuima taqcoer irlaeqzaq-anr, aqyawf nae heular jawrduq-anr bi ir-awr nae aqyawf aqli gharduq miqyaq tiq ghaq bi pov ir-a arlawq. Nar-aq irlaeqzaq arlawq, Harlaf meuq-eu lanqduq-anr lekeuv ngae guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Irlaeqzaq heughaq khawf siqlar tiqjeq aqjeq nga laer aernar arlawq, Aqbyaqhaq-eu yaqkhav Aqbyaqhaq nuima taqcoer heu, aqyawf daefzir khawfni, Irlaeqzaq heughaq daefzir khawfni Miqyaer jan-anr Miqyaer gaq-eu lafkhoer yawduirma-aer aqjeq mr khawf Miqyaer dawqpae taq nae mr nga laer yawduirma-aer mawrlar mae arlawq byacaevni. Aqbyaqhaq aqyawf-anr khaerghae ngae-aq, Aqbyaqhaq khaer lof aqyawf mr nga. Aerkhawfni yamr ghaq aqyawf nga, iqnyir deuq, yamr ghaq aqyawf mirnae, aqyawf siqnya tiqjeq-aq, ngar Miqyaer-anr yashar mae, Miqyaer-anr dawqpae taq nae Miqyaer shar nar Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf mae laer aqyawf nuijan heulof anr-eu mirnae aqyawf Harlaf meuq-anr lekeuv nar, lanqduq jav nga arlawq. Lanqduq heugar aqyawf guiqlanq heulof-aer shar-eu nga. Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf. Irtsav-euq miqyaq bigeuf laer nawq nae tsaqtsov-euq ghaq heugar ircuf khawf le ngae, ircuf bidawr naeqlaf-awq laer shar ngae, dawr-awq. Nawq-euq lawtaw-anr khawf bidawr ma laer bi aer lawr. Aqyawf nae guiqlanq shar-eu arlawq. Irlaeqzaq ghaq guiqlanq jawr shar ngaq laer aernar, Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf. Irtsav-euq miqyaq bigeuf-eu laer nawq nae tsaqtsov taq-euq, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq yaqmiq pyeuf nar, ngar ircuf shardawr ngae dawr-awq laer aernaeq laf uqtaf, nawq-euq lawtaw deuq khawfni bidawr ma laer bi aernaeq laf-awq laer aqyawf heulof shar-eu nga. Irlaeqzaq arlawq, aqyawf janrnya-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nuima taq-awr, Miqyaer ngar nawq-anr jan ma, nawr ngaq-anr janrnaeq laf mae. Khoernavni aqyawf nuijan anr nga. Nar nawq nae tsaqtsov taq-eu zaqmiq arlawq, nawq nae tsaqtsov taq-eu zaqmiq, ircuf khawf le ngae nawq nae tsaqtsov taq-eu zaqmiq, aqbur tiq ghaq ngar ircuf shardawr ir ngae arlawq, dawr laer aer-eu taf nae, lawqtawq-anr khawf ni bi dawr ma laer bi aer naeqlaf laer aqyawf heulof shar nga. Erlaqzaq heughaq lawr. Iqnan aqyuif aqnyir deuq heugar nae aqjeq ya dzawgeuf nga laer aernar, iqnan nawr ngaq-eu daefzir arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae shar-euq nar, Miqyaer cawba naeqlaf-awr laeqhmq naeq, Miqyaer tsaqtsov taq-eu jav. Iqnan baejaev arlawq, nawr ngaq-eu daefzir baejaev Miqyaer tsaqtsov taq-eu tsawrhaq jawr nga. Teumirnae aryamq tsaqlar nar, aqdui ha Miqyaer-anr nuijan-anr lafkhoer, Miqyaer dawqpae taq-anr nae guiqlanq shar-eu aryamq heu lafkhoer aryamq tsaqlar nar, Miqyaer nae tsaqtsov taq tsawrhaq nae yamawr joer nga laer, heugar nae dzawgeuf ya dzawgeuf. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yawjeq marnyae aqda aqma deuq arlawq, yawqha zaqdeuq-anr Miqyaer-anr siqnya tsawrhaq, Miqyaer dawqpae taq tsawrhaq nae bisheuq danq dzaq mawf mya nar, yawqha guiqlanq yashar nga. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr nuijan-anr lafkhoer shar ngae tiqjawr arlawq, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq nae mawrjoer ni Miqyaer gar mrnaeq nga. Ngar arlawq, iqnan ngaq yaqmiq yawnyir-a siq arlawq, ngar nymr nae guiqlanq sharnoeq ma. Ngaq burzaq-euq baejaev arlawq, Miqyaer-or laer, iqnan aqburzaq-eu daefzir lafkhoer arlawq, nawq nae laeqhmq taq baejaev heu, nawq-eu gaq-awr nawq-eu dawqpae taq tsawrhaq aryamq tsaqlar ngae, nawr laeqhmq naeq mae laer jawr ma. Aqyawf yawnyir-a siq arlawq, ngar aer-awq ni nymr nae guiqlanq sharnaeq noeq ma aqyuif aqnyir deuq. Heu nar ngar jaqmyawf myawf jir maqngeur-eu arlawq, paqmar dir guiqlanq sharnaeq noeq ma. Ngaq jir khanqlanr mya laf nar khanqlanr mya arlawq, nymrsar ka aryamq-anr nae IT arlawq, social media heu ngar jeq arnavni khawf-ir noeq maqsiq arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqdui ha dzeurlaf ngae navmaqtser nymr-anr jav or arciv civ nar puq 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 puq-anr khawf-ir noeq mirnae. Teumirnae ngar yawkhav khav-aer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer nuijan-anr lafkhoer guiqlanq sharnoeq ma arlawq, ngaq zaqmiq gharduq. Teumirnae aqda aqma deuq khawf ni ghaq bif mawf mya arlawq. Yawqha yaqmiq yaqyo gharduq guiqlanq yawkhav khav-aer shar-awq laer nar, Miqyaer-anr nuijan-anr lafkhoer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer anaeq taq nar aryamq tsaqlar ngae Miqyaer gar mr nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bif mawf mya arlawq. Erlaqzaq heughaq arlawq, guiqlanq shar ghaq nae dzawgeuf nyiq jeq tiq jeq nga laer nar, Erlaqzaq guiqlanq shar-eu gar Miqyaer narhaq naeq. Nawq ngaq nae guiqlanq shardawr khawf Miqyaer narhaq mae aqyuif aqnyir deuq de. Erlaqzaq nae shardawr Miqyaer aqjox narhaq naeq nga aernar, Erlaqzaq nae shar-euq heu pyeuflar-euq byacaevni mawrlar arlawq. Aqjeq nga laer nar, Erlaqzaq guiqlanq shar ghaq-eu nae, Leqbaerkaf nae kur-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq lanqduq-anr oekeuv-awr, Erlaqzaq-anr ircuf bidawr-awr, lawqtawq khawf bidawr-eu mae. Erlaqzaq arlawq, aqyawf guiqlanq shar ghaq nae, yaqmiq aqbur tiq ghaq garma can can-aer lawqtawq-eu ircuf khawf le gharduq oe nga. Nar Erlaqzaq aqyawf ircuf shardawr ler paq ngaq ircuf arciv bidawr naeqlaf sher laer lawq. Erlaqzaq aqyawf ircuf shardawr nar, or dawr dawr, nawr taef maqngeur nawq lawqtawq deuq ghawq bidawr ma laer aernae aqyawf khoer lawqtawq deuq gharduq khawf ni ircuf khawf maqtaef nae aqyuif aqnyir deuq, lawqduq nae tiqpov tiqpov deuq khawf maqtaef-a. Nar, Erlaqzaq ngaq nae noeq Erlaqzaq aqyawf zanqler taq-awr nae tiqjeq jir maqaer nyani pyeuf-ir-eu paq. Aqjeq mirnae nar, aqyawf nae guiqlanq shar-euq lof-aer pyeuflar-euq mirnae lawq. Aqyawf ircuf shardawr-ir ngae Miqyaer-or, aqyawf ircuf shardawr-ir ngae dawr-eu laer aer-eu taf nae nawr lawqtawq deuq khawf ni bidawr ma laer aernaeq lar zaqmiq aqbur arlawq. Leqbaerkaf heulof-aer naeq nar, Erlaqzaq ghaq aqjeq siqnaeq nar or laer, Miqyaer nae tsaqtsov Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu yaqmiq arlawq. Aqyawf-euq yawsanr ghaq-euq Aqbyaqhaq aqli Irtsav gharduq Miqyaer nae tsaqtsov taq-eu yaqmiq aqbur aqyawf byacaevni yaqkhawf mawr. Erlaqzaq yanler duidui-awr, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer khawf aer, Miqyaer-or guiqlanq huiqma cawba naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer khawf armyav pawv yawf Miqyaer guiqlanq huiq khof maqsiq. Nar teumirnae arlawq, Erlaqzaq Leqbaerkaf-anr yamawr heulof pyeuflar ngae tiqjawr nawr aqsur ghaq bur le laer narhaq ngae tiqjawr aqyawf nar arlawq, Leqbaerkaf nar aqyawf aqsur ghaq bur le laer aernaeq-awr nae, aqyawf nawq irkanr yaf lar nya mae laq laer narhaq ngae tiqjawr Leqbaerkaf arlawq, aqyawf caev of le-awr, aqyawf-euq ardawv Laqbaq arlawq, Laqbaq laer kur-a, sheuqlaf ler ngae tiqjawr daqyan hanr ghaq sheuqlaf-ir-awr nae aqyawf irkanr bi naqler-eu mae. Leqbaerkaf laer aer-eu nar, nyaefzaq-euq laer aermawf nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Leqbaerkaf tsawrmyanr dawqtsav nyaefzaq-euq laer aermawf nga. Teumirnae arlawq, Erlaqzaq arlawq, khoerngae Erlaqzaq Miqyaer nae tsaqtsov-euq zaqmiq-aq, Heughaq ngar laer siqduq-eu lafkhoer, Leqbaerkaq nymr-anr le-awr, Irtsav-euq gharduq Miqyaer miqzaq tiq ghaq povlar-euq garkawv hawr-eu, aqyawf-euq landuq-eu dawqpae jawr-awr guiqlanq shar-eu lof-aer pyeuflar-eu garkawv jawrnaeq-euq mae. Irlaqzaq arlawq lekeuv ngae tiqjawr, Leqbaerkaq pyaq irkanr lekeuv ngae tiqjawr, hawqdzaq laer lavdawv ngae aqyawf aer-eu, ngar hawq maqdzaq siq, ngar aqjeq ghae lar-iq laer, aqjeq ghae lar-eu garkawv maqjawr naeq khoerkeuvni aqyawf hawq maqdzaq siq laer aernaeq-a lawq. Nar-awr Leqbaerkaq-eu aqda aqma deuq, ok, aernya taef-a laer aer ngae tiqjawr, aqyawf heugar lar-awr nae, aqyawf-euq yawsanr Aqbyaqhaq nae bilar-eu garkawv hawr-eu, aqyawf landuq-anr gar larkeuv nar aqyawf guiqlanq shar-eu, Miqyaer nae tsaqtsov taq-eu yaqmiq, ngar ircuf shardawr ngae ngaq-anr khawf bidawr, nawq lawqtawq deuq bidawr ma laer bi aer-awq laer aer-eu lof-aer, iqnan Leqbaerkaq aqyawf tov lof-aer ngae tiqjawr, aqyawf nae shardawr Miqyaer narhaq naeqlaf garkawv aqyawf jawrnaeq Irlaqzaq aqyawf jawrnaeq mae arlawq. Nar mirnae, Irlaqzaq aernaeq-euq, nawqbur Leqbaerkaq ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-eu yaqyo Irtsav-anr bi danqdzaq le-awq laer, bi danqdzaq le-awq. Nar, arlawq, Leqbaerkaq-euq aqda aqma garkawv heu yasiq ngae lawq, garkawv dawqtawvluf yasiq ngae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq nga laer, Leqbaerkaq-euq aqma aqda, Leqbaerkaq bi danqdzaq ir-eu nuima tsaq-eu mae. Garkawv heu Irlaqzaq nae jawrnaeq ngae janaeq ngae tiqjawr arlawq, Leqbaerkaq-euq aqda aqma deuq Miqyaer nae laeqhmq taq-awr nae, Miqyaer nae tsaqtsov-euq, Miqyaer nae laeqhmq taq gar nga laer byacaevni mawrlar-awr byacaevni siqduq lar mirnae, aqyawf aqbur Leqbaerkaq aqyawfmaf tiqpov maqmawr haw-eu Aqbyaqhaq aqli Irtsav-anr bi danqdzaq ir gharduq aqyawfmaf yawqghaq navluf nuima tsaq-eu lawq. Heugar arlawq iqnyir deuq, aqda saqlor nae guiqlanq dawqmaeq khawf-anr mae arlawq, ardanqbae sanqbof arlawq. Heujeq sheuqdanq dzaq laer aer nar, tiqpov daef-aer arlawq nymr yaqguq yaqbeuv mawr nar mawrler-awr nae tiqpov daef-aer taf laer bardzaq deuq khawf jawr nga laq. Aerkhawf ni, aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar-anr mae arlawq. Nymr sarkaq aryaq-awq tiqghaq tirghaq hawya ler-euq nar-aq, tiqghaq tirghaq yahaw-eu aryaq nyir jav nga lawq. Aqli ghaq khawf nuima tsaq-awr, aqbur ghaq khawf nuima tsaq-awr, aqda aqma deuq khawf nuima tsaq-awr, Miqyaer khawf nuima tsaq nar-aq, arsaq saq-aer ngae arlawq, sheuqdanq dzaq-eu oermr bardzaq garkawv ni keuv nga arlawq. Teumirnae, aqda aqma deuq khawf ni, aqbur aqli garkawv nae ardzaer ka tir nar-awq ni garkawv nya lar. Aqbur aqli deuq-awq ni aqda aqma nuima maqtsaq nga laer yawqha nuikhanr yawqha kharnoeq kharlov lov janr nar khawf ni garkawv nya. Teumirnae, yawqha khawf yaler, aqbur khawf yaler, aqli khawf yaler, aqda aqma deuq-awq nuima tsaq-awr, Miqyaer khawf nuima tsaq-awr nae, arsaq saq-aer ngae sheuqdanq dzaq ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar uqtaf nae, yawqjeq lafkhoer khawf ni arlawq, laqkhaq caer jeq nuisar of jeq ya-awr nae guiqlanq pyeuf gar yamawr mae arlawq. Teumirnae nymrcif hawnoeq aqyuif nyir yawqha da nawq-eu ghaq bimawf mir-a arlawq. Yawqha cawqcawq nmr nar Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq nae cawq nmr nar khawf ni, noeqpov noeqpar-awr nae ghawq laer khawf ni aermawf mir-a arlawq. Hawr nae Miqyaer lafkhoer ghaq yur nae arlawq, garkawv maqjav ni yawmuiq par aer shaw naeq-aer nae ghawq laer khawf ni ghaq bimawf mir-a. Hawr nae sheuqdanq dzaq dzeur-euq deuq nar khawf ni arlawq, Miqyaer lafkhoer nuijan-anr lafkhoer Miqyaer iqbax sharpyaeq-awr nae nuijan-anr lafkhoer Miqyaer guiqlanq shar nar, Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav laer khawf ni aernaeq mawf mir-a de arlawq. Heugar arlawq, ngaq daefzir khawf ni arlawq ngar oermr bar ngae gardzaq garkawv jav ma laf nae jav ma. Aqjeq mirnae gardzaq garkawv jav nga laer nar, ngaq pyaq aqyawf aqlaf tiqpaw maqcuf mirnae arlawq, ngaq da khoer mirnae nuima paer mae arlawq. Aerkhawf ni ngar khawf nuima tsaq-awr, ngaq pyaq khawf nuima tsaq, aqyawf khawf nuima tsaq-awr nae arlawq, Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-euq mirnae arlawq, ngar Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi byacaevni oermr bar-euq ma arlawq. Aerkhawf ni ngaq da ngaqma nuima jeq paer nar, aqda aqma mirnae yawmuiq paq-aer lawr, yawmuiq muiq laer ghae gar bi ir mawf nga lawq. Aerkhawf ni arlawq, ngaq daefzir nae khawf ni bi dzawgeuf mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq. Hawjeq lawr, heu nar-aq ngar ngaq da hawr ngaqma ngaq da irkanr paw jawr deuq nuima maqpae lawq. Aerkhawf ni haeq laer nga lawq, ngaq pyaq nar aqyawf nar-aq, hawjeq aqcawq lof-aer arsaer maqcuf byan mirnae, khoermq baqdanae garkawv jav ya lawq. Aerkhawf ni nymr-aq ngaq pyaq aqyawf Miqyaer nae uqdzawr ler mae lawq. Nymr ngar Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae yaqmiq tiq ghaq jawr, nganyaf maqya-anr arlawq, hawjeq nymr nymr nar ngaq da Hawr-eu aqmaf khawfni nuima maqpar paer mae arlawq. Aqyawfmaf khawfni ardanqbae ngae nuima paer nga laer nymr-aq maqpar paer mae arlawq. Tiqpov nav Miqyaer nae laeqhmq taq-awr nae tiqpov nav daefzir lafkhoer pyeuflar deuq ghawqmya jeq maqghovshaw nya-eu jeq khawfni javlar mya aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqghaq navluf khawf ngaq lmr nmr maqpyeuf dur arlawq. Arsaer tsof byan-anr nae gardzaq garkawv maqjav ni laqkhaq caer tavni yawmuiq bardzaq-eu gar, yawmuiq bardzaq-eu yawmuiq taef-a laer khawfni ghaq bifmawf mir-a arlawq. Ngaq lmr nmr maqdur paq tiqghaq tirghaq lawr. Nar mirnae ngaq daefzir nae khawfni arlawq, yawqha, ngar yawqha nuikhanr yawqha pyeufmawf jeq nae caer-euq laf laer narhaq jeq khawf javlar-eu paq arlawq aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni arlawq, ngaq daefzir nar ngar aqjeq mr khawf shar khawf arlawq, Miqyaer-anr narhaq-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr ma arlawq. Ghawqmya pov yawqha nuima paerlar yawqha nuikhanr nae khawfni janrmawf mir-a laf ngaeqmawf mir-a laf, ngaeq ma laf nar ngaeq ma aqyuif aqnyir deuq mrlar khawf javlar mya. Aerkhawfni arlawq, nawr ngaq daefzir ya dzawgeuf jeq aqjeq mr shar maqkaq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar nar, yawqjeq dzaq navluf Miqyaer cawba naeqlaf mae laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae Leqbaerkaq arlawq, Erlaeqzaq nae cantae-ir mae. Aqyawf tiqpov-ir maqmawr haw Ertsav-anr danqdzaq ir-eu gharduq arlawq, Leqbaerkaq khawf noeqtsaev puq mae. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mirnae lawr. Iqnan ngaq-anr daefzir khawfni Miqyaer nae laeqhmq taq jeq pyeuf mae. Ngar noeqtsaev nae ir ngae tiqjawr, arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq zanqler paq-aer ghae jeq khawfni yamawr nae daefzir lafkhoer arlawq, ghawqmya jirdzaq nae khawfni dzawgeuf ma arlawq. Iqnan keuvni arlawq ngaq pyaq maqjawr khawfni, ngaq nyaqma yaq-anr gaq-anr nae pyurshuir dzerdzaq maqaer, guiqlanq sharcaw dzerdzaq maqaer arlawq, ghawqmya dzerdzaq-anr nae ghaq bifnaeq laf-eu maqaer arlawq, yawqghaq navluf khawfni iqnan keuvni guiqlanq keuv mir-a laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq uqtaf nae cawba naeq-a yawqghaq navluf khawfni guiqlanq bi keuv lawr laer khawfni guiqlanq sharcaw naeqluf ma arlawq. Dzeurlaf ngae ngaq pyaq Miqyaer nae kurkhof le ngae tiqjawr, maqsiq nya-eu deuq khawfni arlawq ghaq bifnaeq laf-euq mae, cawba naeqlaf-euq mae. Yawqghaq navluf khawf guiqlanq keuv ma arlawq. Yawqjawr navluf ngaq guiqlanq shardawq lafkhoer anr ma arlawq. Ngaq nyaqma yaq-anr iqnan keuvni noeqmuiq-awr nae, iqnan keuvni gaq-eu lafkhoer cawba naeqlaf-eu deuq khawfni guiqlanq keuv ma de arlawq. Ghawqmya pov shaqyanq jeq keuvle ngae maqaer, ghawqmya pov coeqtanq coeqduq lar jeq javlar ngae maqaer arlawq. Khanqcaer ni gharduq narkhan pawnae jawr nae guiqlanq sharcaw naeqluf-eu aqyuif aqnyir deuq-eu guiqlanq sharcaw-eu baqdanae khawfni khanqcoer jeq pyeuf ma laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae aqyuif aqnyir deuq. Iqnan keuvni arlawq, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yawdaef heu-aq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Teumirnae arlawq, Leqbaerkaq Erlaeqzaq nae cantae ir ngae tiqjawr Erlaeqzaq Leqbaerkaq sheuq-awr Aqbyaqhaq jawr-eu gar ghofler-euq mae. Ertsav Leqbaerkaq-anr mawr ngae zawr mawf ler-awr gaq-eu mirnae, Ertsav hawr-eu Leqbaerkaq sheuqdanq dzaq-eu mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq nar arlawq aqyuif aqnyir deuq, tiqpov-ir maqmawr haw khawfni yamawr ngae tiqjawr nuigaq taf laer anr nga. Aqjeq mirnae Miqyaer nae laeqhmq taq-eu garma, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq arlawq baerjaev, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu tsawrhaq nar, Miqyaer nae tsaqtsov taq tsawrhaq nar, arlawq arsaq saqler ngae, Miqyaer hawsher zanqler paq-a janrnya gar nae, Ertsav hawr-eu Leqbaerkaq tiqjawr maqmawr jir-awr khawfni yamawr ngae tiqjawr taf laer nuigaq teukeuv-awr nae sheuqdanq dzaq aqyawfnyaf daefzir laqkhaq caertavni daef davle mae. Arlawq aqyuif aqnyir deuq, teumirnae arlawq nymrcif-eu gar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqyo Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq maqbi sheuqmawf-aq. Aqbyaqhaq-euq kuirghaq zafkhav Erlaeqzaq guiqlanq shar-eu gar Miqyaer narhaq naeq-eu mae. Aqbyaqhaq aqyawf aqli gharduq bawqtov tov-awr nae laeqhmq ngae tiqjawr, arlawq Erlaeqzaq khawfni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer narhaq naeq ngae tiqjawr, Ertsav hawr-eu Leqbaerkaq arlawq daefzir guiqlanq pyeuf gar nae, iqnan nawr ngaq daefzir khawfni arlawq yawqha yaqmiq yaqyo-anr deuq guiqlanq shar-eu lafkhoer arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer laejae-awr hawr nae, Miqyaer arlawq nawr ngaq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq naeqlaf mae laf, narhaq naeqlaf mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav nga arlawq. Teumirnae yawqha-euq yaqmiq yaqyo gharduq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae arlawq Miqyaer siqnya tsawrhaq, Miqyaer maqsiqnya tsawrhaq naeq-aer maqngeur. Miqyaer-anr dawqpae taq-anr Miqyaer nuijan taq-awr nae Miqyaer gaq tsawrhaq naeq-aer mawrcoer naeq gharduq arlawq, nawq-eu ngaq daefzir nymr nae aqda aqma pyeufluf nar noeq ha siqtaq gharduq arlawq, zaqguq deuq nar khawfni arlawq yawqha nuikhanr taef-aer maqngeur arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae shar nar aryamq tsaqlar ngae Miqyaer naeq-anr naeqlaf mae laer ghaq bifmawf mya de arlawq. Nyiq Gawrliqtu deuvma 6 deuv yaq 14 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawq. Tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq aqjox-aer gmler nya-eu. Yawshaef hawr-eu yawzanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-eu. Heugar nar arlawq, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq maqcawqtaf nya laer aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-awr Miqyaer siqnya tsawrhaq beugar duidui arlawq, yawshaef hawr-eu yawzanr lof-aer dur mae. Yawshaef byalar ngae tiqjawr yawzanr teu ya caef byov-aq, maqjawr nya nga. Aermawf-eu jeq-aq, yawshaef hawr-eu yawzanr tiqgar maqjawr nya aer-eu heu-aq, arlawq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-awr Miqyaer siqnya tsawrhaq maqgawf ler nya-eu mirnae, heu-aq Miqyaer dawq pyeuf mae. Aqyuif deuq teumirnae, nawq ngaq daefzir arlawq, yanrkar-eu Yeqsur tsawrganr anr lafkhoer arlawq, ghoer cawq gar mr gar maeq-aer, yawqha arbof jawrgar maeq-aer, cawqcawq taf artiv jav nga laer-aq, aqbur aqli laer gaq artiv keuv maqbi li keuvni yayanr nga arlawq. Yasiq tsawrganr anr lafkhoer yadaef-awr, dzoeqdzaq mr mr laf mr-awr nae yadaef nga laer nymrcif heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, ircav miqyaq sheuq-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, aqdui ha tiv Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-anr taqsheuq arlawq. Nyiq hmq tiq hmq nar, Miqyaer irlaeqzaq nae shar-eu guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-eu mae. Iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nae gar yamr taf mae-aer, cawq ya cawq taf mae-aer, yajanr ngae tiqjawr yasiq tsawrganr anr lafkhoer daefnya ni mrnya ni ngaeqnya sharnya ni, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar nar, Miqyaer yawqjeq dzaq navluf nae yawshawr saflar baq-anr ghoe-awr nae cawba naeqlaf mae laer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq bif mawf mir-a arlawq. Nymrcif cantae cantae haw naeqlaf, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nymrcif ghaq bif nar, heugar saq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq-euq aryamq nar, nymrcif nar gar jir arlawq. Ngaq narkhan nar irnov saqlaq ma burdawq arlawq. Yaerbof jav jeq jeq garkawv nae tafler-awr nae aqyawf arlawq, par ngaeq caflar mae arlawq. Nymr hawnuq aqyuif aqnyir deuq-awq ni taq-ir ka naeqlaf de arlawq. Irnov saqlaq ma burdawq khawf ni tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq aqyawf par maeq caflar mae arlawq. Jawr jawr tiqnan nan nar, nav-anr baw saflar dzardzaq aryamq hawr nae uqcif taw nar, uqcif paw nar, aqnyir saqlaq daq-iq lar, aqnyir saqlaq ma ardeuv arlawq. Hawr nae วันอังคาร nar yaerdawq nar shardawq-eu aryamq วันพุธ hawr-eu วันพฤหัส arlawq, jawr nae smq nan hawr jawr nae jawr oeq nan ngae mirkhanq ni, aqyawf lavkaq yawqjav mirnae cantae cantae haw naeqlaf, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Heujawr khawf ni cantae nae haw naeqlaf yawf laer kurcawq mawr jeq pyeuf ma arlawq. Jawrnan nan nar khawf ni tiqkawv laer car jaceuq-awr, tiqkawv laer Miqyaer dawq ghaq yurgeuf gar tiqkawv laer narhaq geuf ma laer khawf par kurcawq mawr jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, ABS oeq khawf jawrle nya mae arlawq. Nymrcif hawnuq-eu gar yaqguq anr nar khawf ni hawr nae aqda aqma deuq yawqha shaq deuq yaerbof bi jawrle mawf mya nar khawf ni yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof bi jawrle mawf nya mae de arlawq. Tiqbyan tiqlof jawr nae jawr arlawq, ABS oeq arlawq jawrle nya mae laer kurcawq mawr jeq pyeuf ma hawr nae heusiq nae nar arlawq, ABS 3 hawr ABS 6, ABS 3 hawr ABS 6 panma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtmq ma tiqkawv lof laqkhaq caer tavni yamawr joer gar noeqtmq ma arlawq. Hawr nae COVID aryamq jav lafkhoer ni yanr yanr-aer aqduimaf yayanr nga siq lawr arlawq, yanr yanr daefdav lef gharduq hawr nae jawrle ngae khawf ni yawqha yawqduq yawqyar arlawq taer nya nar khawf taer baf nae oe-awq laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq tiq caer hageuf ma arlawq. Teumirnae guiqlanq tiqkawv lof-aer aqduimaf nae shar-eu shardawq Miqyaer narhaq naeqlaf-awr nae, heukhof pankhof nya mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif haw naeqlaf yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Heugar nae nar, arsaq saq-ir gharduq dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Yawqghaq navluf arlawq cantae cantae haw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de. Heugar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tiq ghaq aerlaf nga arlawq. Guiqlanq sharcaw naeq saqlaq ma-awr nganyaf khawf, nganyaf ghawq-ir taq-eu ghaqbaq gar Miqyaer lafkhoer maqsiq nya mirnae ghawq-ir ma ghaqbaq nya de. Awr, guiqlanq sharcaw naeqlaf saqlaq ma-awr laer nga arlawq. Nganyaf khawf, nganyaf ghawq-ir taq-euq laer aer jeq aermawf-eu jeq nga arlawq. Ghawq-ir taq gar Miqyaer lafkhoer maqsiq nya mirnae ghawq-ir-euq ma ghaqbaq nya de. Guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq nymr, guiqlanq tawqde guiqlanq sharcaw jeq jav mae siq laf. Guiqlanq bi sharcaw mawf nya saqlaq ma-or, saqlaq deuq-or, ngaq-euq khaqdzer zaq-euq gharduq miqzaq-anr byaerdzae laer, miqzaq-anr byaerdzae le dzer, zaq-anr byaerdzae le de. Bursiq aer aqkaqzaq arlawq. Guiqlanq bi sharcaw mawf nya saqlaq ma-awr, saqlaq-or de, ngaq-euq khaqdzer zaq, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq khaqdzer zaq gharduq miqzaq-anr byaerdzaeni, zaq-anr byaerdzaeni laer aer nga arlawq. Narhaq luf-eu guiqlanq huiqma de. Oke, guiqlanq shar caw ma arlawq. Uqshoe nar Miqyaer maqsiq nya mirnae ghawq-ir taq-eu jawr nae, uqshoe nar aqsur ghaq nar, aqgar nar, bursiq-aer aqkaqzaq laer jeq nga arlawq, aqyuif arlawq, yawr byaerdzaeni laer aer nga jeq lawq. Nymrcif hawnu yawqha navluf aqduimaf tiqkawv lof guiqlanq shar caw ma arlawq. Maqawq ya arlawq, aqyuif nyir deuq-eu jeq Miqyaer-anr maqsiq nya ngae sheuqdanq dzaq dzeur-eu nar khawfni ghaq baq maqbaq ni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq iqbax sharpyaeq nae yawkhav khav-aer guiqlanq yashar nga arlawq. Nar ghawq dzeur-eu deuq nar khawfni maqpar ghaenya nga lawr aerlawq, aerkhawfni ghaq maqbaq ni Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awq laer ghaq bimawf mir-a arlawq. Guiqlanq shar caw ma arlawq, yawnymr nymr laer. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif guiqlanq shar caw naeq laer aernaeq laf-eu aqyuif heu nyiq ghaq khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, aqyawf nyaf-eu yawqjir lafkhoer arlawq, Miqyaer-or, nawq-anr maqsiq nya-eu mirnae, ghawq dzeur nae khawf jawr nae hawr nae, aqyawf paeqyaq yawr ghawq-awr yaqdeuq, aqyawf byaerdzae-awr yaqdeuq khawf byaerdzaeni laer gardzaq garkawv javluf heu Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Yawqjir lafkhoer maqawq ya Miqyaer-or, dzeurlaf ngae nawq-anr maqsiq nya ngae sheuqdanq dzaq lawr khawfni, iqnan Miqyaer-or, nawq-anr iqbax sharpyaeq ma. Nawq-eu shaqgaq-eu jeq nawr gaqluf siq mirnae khawf guiqlanq huiqma. Iqnan miqyaq byaerdzaeni laer ghae heu maqbyaerdzaeni nawr janrnaeq nya mae Miqyaer-or. Tiq ghaq tirghaq maqghovshaw nya-eu jeq, tiq ghaq tirghaq ghaq maqbaq-eu jeq-anr maqghovshaw nyani gardzaq garkawv jav ngae tiqjawr, gardzaq garkawv yawqpar maqshawq ni ghawq ma ghaer ma laer ghae heu dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mawq nae taedzae ma. Miqyaer-or, nawq-anr shar ma. Yawqjir lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghovshaw-awr nae, tiq ghaq tirghaq ngaeqlaeq turnaeq jar nar khawfni iqbax sharpyaeq-awr nae, maeqhu paw laqkhaq caer tavni daef davni nyani arlawq, Miqyaer-or, nawr janrnaeq saeqnaeq siq nae shar jeq pyeuf ma. Nymrcif heugar laeqkar hawnuq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf daefzir khawfni, noeqshaq khanqlanr nae aqgeu jir ja nae guirdeuv deuv luf nar khawfni Miqyaer nawr janrnaeq cawba naeq-a siq. Hawr nae Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawr nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq iqbax dawqtawvluf nawr laeq khoertav kamq shir yurjir-euq mae. Iqnan Yeqsur Kali-anr ngaq nuima larghov paw-anr nawr hageuf ma. Ngaq nuima nawr janrnaeq sanqpaq geuf-awr nae uvlanr le-awq. Yeqsur tsawrmyanr mawr nae hageuf ma laer hageuf uqtaf, Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq nar khawfni, nuijan hmq hmq teq ir-eu maqngeur. Siqdan ni nyaefjawr nae heunav maqjir nuijan heu siqlar-awr nae, Miqyaer-or, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer nawq-eu yaerbof yaerdawq aertaq lof-aer jan ma. Miqyaer-or, nymrcif hawnuq aqyuif nyir yawqha navluf daefzir khawfni nawr gar mr mae laer jan ma. Hawr nae Miqyaer-or, iqnan aqbur daefzir khawfni nawr gar mrluf mirnae khawf guiqlanq ma. Miqyaer-or, deuq heunav maqjir nuijan-anr lafkhoer aqjeq mr-eu shar maqkaq, nawq-anr dawqpae taq-awr nawq-anr jan lafkhoer mrnya sharnya ngaeqnya turnya ni, yawqshawr saq nawr janrnaeq sheuqghae naeq-a siq. Nymrcif heu hawnuq aqyuif nyir deuq maqaer, nymrcif lavgan danqbae-eu ciq arsaq saqgaq geufni nawr janrnaeq sheuqghae naeq-a mirnae khawf guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-euq ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq. Aqyuif nyir deuq-or de, arjeq cantae cantae hawr naeqlaf-eu yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar ngaq aryaq nar heugar saq ma arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Aqkar jawr parmawr joer ma aqyuif nyir deuq-or. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr shir ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi baq. Aqkaqzaq lafcav cav-awr aqkaq gar mr ma. Tiqpaq tiqshar taf-eu aqdui aqkaqzaq, tiqghaq tiqkawq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqniq laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr siq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi baq. Aqkaqzaq lafcav cav-awr aqkaq gar mr ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi baq. Aqkaqzaq lafcav cav-awr aqkaq gar mr ma. Aqkaqzaq lafcav cav-awr aqkaq gar mr ma. Jawrnya iq nyir deuq saqlaq ma ni ni naeq-aer dzoerghaq-eu yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Nymrcif khawfni-aq tiqmir, aqyuif nyir deuq naeq-aer ya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a arlawr. Iq nyir deuq te, saqlaq ma ni ni naeq-aer dzoerghaq-eu nar, ngaq naeq-aer ya dzoerlar mae arlawr. Ngaq-euq aryamq nar yaerdawq dzardziv dziv laer aertaq ngaq iq nyir deuq arlawr. Gar 20 ghaq aerghaq hawluf nga lawr arlawr. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. หนูก็อยากให้อธิษฐานเผื่อน้องน้ำค้างด้วยนะคะ น้องไม่สบาย ตัวร้อนมากค่ะ กินยาก็ไม่ลดค่ะ De น้องน้ำค้าง arlawr, guiqlanq bishar caw mawf nya saqlaq ma-or. Heughaq nar burtm aqkaqzaq laer aertaq nga arlawr. Nar aqsur ghaq nga siq, yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Iq nyir deuq ngaq naeq-aer jirjawr naeqlaf de arlawr. Aqsur ghaq nga siq, aqsur ghaq nga siq. Burtm, Paibur, Arzaer, Arzaer kaqpu-anr jawr-awr narhaq luf ma de-eu de. Aqmeq ครับ aqmeq ครับ yawqghaq navluf-anr dawqcawq par puq ma de arlawr nymrcif. Ngaq naeq-aer parya dzoerlar nga siq lawr arlawr. Yaerdawq dzardziv dziv-eu aryamq-anr bae arlawr iq nyir deuq. Yawqmir yawf lawr ngar ardanqbae sanqbof nae dzardziv dziv lar le laer aer mirnae lawr iq nyir deuq nymrcif-aq. Dzeurlaf ngaejawr beu aqduimaf-anr การบ้าน biftaq yaf-euq nar, heughaq-eu zaq heughaq-eu mae, heughaq-eu zaq heughaq-eu mae laer ardanqbae sanqbof lafkhoer aertaq-euq khoer, aqduimaf tiqpov taef-aer heu hmq maqgui ni, deuvma 6-anr le ur-eu aqjox nya laer aerlaf de laer aer maqlawr lawr iq nyir deuq nar ngar sharnoeq-ir-eq nar guiqlanq jir shar-ir-eq. Miqyaer nyar-eu Miqyaer-euq dawq-aq yawqdawq navluf aryaer huiq mirnae lawr. Aqduimaf yawqdawq navluf ya dzaw dav mae laer mirnae lawr iq nyir deuq ngar jir dzaw lanqkar-ir-eu lafkhoer, arlawr yawqghaq navluf naeq-aer-euq aqyawf deuv yawf laer heulof le ma laer heulof noeqtsaev nae lar ma arlawr. Nymrcif-aq, jeq deuvma 5 hawr-eu deuvma 6-anr bae aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawr. Dzeurlaf ngae nyiq dzaw nar beu tiq nyiq smr oeq laer aqduimaf dzaw maqlawr arlawr. Ghawqmya jeq laer maqya dzawgeuf khawf nya aer ma iq nyir deuq-aq, tiqdawq nar nar ghaq zalar-eu gar bae nyaeftaeq-aer nae arlawr ghaq yurgeuf khawf muiq nga arlawr. Teumirnae nymrcif arlawr haeq deuvma 5-anr nae deuvma 6 lafkhoer aqduimaf dzawgeuf lar ma laer heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq khawf pyeuf ma arlawr aqyuif nyir deuq-or. Nar bisiq bigaq tsaf ma siq le nga arlawr hawjeq saqlaqma niqniq jir ni โฆษณา maeq lawr arlawr bisiq bigaq maeq lawr. Hawjeq yaerbof dzawle-awq de laer nar รายการ kharjav gar-awq ni cantae naeqlaf laer heulof-aer arlawr bisiq bigaq maeq lawr arlawr. Teumirnae ngar jir par aer lanq ma arlawr. Yaerbof dzawle-eu aryamq arlawr jav-ar siq aqyuif nyir deuq arlawr ABS tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu teu lawr arlawr aqgar yaerdawq khawf nymr jawr nae dzaw-eu deuq arlawr aqgar yaerdawq khawf nymr-anr ABS dzawle-euq nar aqjeq za nga laer nar aqyuif nyir deuq heulof aer ma aqjeq za nga laer aernar lawr dzawjir-eu deuq aqjeq za nga aernar tif daefzir parlar-eu arlawr nyiq กศน jir ya dzaw arlawr ใบวุฒิ กศน jir za nga arlawr nawr บัตรประชาชน jav-awr nae arlawr nawr ป.6 ya dzaw maqngeur nar tiqjeq dzaw ngaeq dzaw pav-anr dov-ir nae dzaw lanq kale ma laer nar khawf กศน jir dzaw-eu jav laf arlawr nar smr jeq tiqjeq aqjeq za nga laer nar paqmar dirdir nawr Miqyaer gar mr zaq pyeufler ni gharduq arlawr heu คุณสมบัติ heu za nga arlawr yaerdawq khawf nymr dzawle nar lawr hawjeq ภาคที่ tam yawqgar yawkhawf nae-aq heu คุณสมบัติ heu jav taef-a arlawr. Heugar jir ni heulof jav mae laer bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawr arlawr tiqbyan tiqlof jawr nae dzawle-eu maqaer, bala arsiq-aer dzawle-eu maqaer arlawr hageuf ma laer bisiq bigaq jeq pyeuf le aqyuif nyir deuq-aq arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr yaerbof dzawle-awq laer kurcaw ma arlawr tiq ghaq tirghaq jir ghaq bif bif-aer bi dzawle-awq lawr arlawr aqnymr ngamaf aqkar sanqbof dzawluf-eu lawr arlawr haeq nyiq jawr tiq jawr urlar ma arlawr tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu deuq arlawr teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de arlawr yaerbof dzawle-awq laer lawr ngaq ha nae yaerbof dzawle-awq laer arlawr aqyuif nyir deuq-aq aqgar irkanr pawnae bof-anr laf-euq arlawr arsu ma zeu heubeu arbyaq jeq nga-iq arlawr dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma saqlaqma-awr noeqmawr luf ma saqlaqma-awr jawrshar dov mir-a lor saqlaqma-or jeq arlawr jawrshar dov ma de jawrshar dov ma arlawr noeqmawr luf ma. Hawjeq ghawqmyanr kaq-anr ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawr taef-a arlawr noeqmawr mir-a de noeqmawr mir-a de. โอเค สวัสดีอาจารย์และพี่น้องทุกท่านครับ น้องนนท์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องนนท์ jir ni arlawr yaerbof mawf-anr jawr taq-awr gar mrluf-eu Miqyaer gar mr paw khawf zawr duima laejae-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawr Miqyaer guiqlanq bifluf-ur arlawr. Aqnyir Nonq garkhawf nae-aq arlawr nymrcif-aq aqyuif aqnyir deuq-or heujeq arcuiv yawmanr aqduimaf aryamq ya zmq mirnae lawr arlawr ngar ghawqmya jeq maqngeur-eu arlawr. Deuvma 5 hawr deuvma 6-anr nae danqbae-eu lafkhoer arlawr aqyuif aqnyir deuq-aq heujeq ma. Guir guir mawf nya. Deuvma 5 32 kawv-anr nga arlawr nar deuvma 6 nar 22 deuv-anr nga arlawr. Deuvma 5 deuvzaq 32 deuv-anr deuvma 6 deuvzaq 22 deuv laer anr nga arlawr. Teumirnae guir ir-awr aer aqgeu hmq-anr aqjox nga laer arcuiv jalanq jalanq-aer heulof ir taef-a arlawr. Nar heujeq nar heujeq nga de heujeq nar heujeq nga de aqbur dae ma-awr laer-euq aqnyir saqlaq ma-awr laer heulof khawf aernoeq naeqlaf de arlawr. Hageuf jir ma aqyuif aqnyir deuq ngar-awq jawrlanq ya ka nya arlawr. Ok. Heudmq nae de arlawr aqyuif aqnyir deuq heudmq nae arlawr ngar heudmq nae zmqluf mirnae lawr arlawr. Deuvma 5 lafkhoer Aqdaq-euq zaqdeuq uvdeuq jeq aqyuif aqnyir deuq Aqdaq-euq zaqdeuq uvdeuq ngar gui ma de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Heu-aq Aqdaq or nae jawrle-euq tsuif boftaq-euq sanqbof ma. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae nan-anr aqyawf-euq arghaer arnaq-anr durni bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nan-anr aqyawf-euq arghaer arnaq-anr durni bae-euq mae. Miqyaer-euq arghaer arnaq-anr durni bae-euq mae jeq aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr bae ngae nan dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr tsawrhaqzaq laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf-anr bae ngae nan aqyawfnyaf-anr tsawrhaqzaq laer myanrnaeq-euq mae laer nga arlawr. Zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur laer bae-euq mae laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Nar Aqdaq 130 khof khawvlar ngae, aqyawf-euq or nae aqyawf-euq shaevdzeuf hawr-eu aqyawf-euq arghaer arnaq-anr dur-eu zaqyo tiq ghaq jawrle-awr, aqyawf-anr Saeqtav laer myanrnaeq-euq mae. Aqdaq Saeqtav jawrle-euq nar, mirtsaq khoertav 800 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo yawqdeuq yawqkhawf par jawrle-euq mae. Khoermirnae Aqdaq-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 930 khof daef-awr shir-euq mae. 930 khof daef-awr shir-euq mae laer aertaq nga, aqyuif aqnyir deuq. Nar, ngaq-anr haiq laer noeq lar nya. Arlor, arhu tsawrhaq mar-aer 930 khof jer, 100 khof jer, tiqghaq navnav 182, aryar khof nae-euq daefdzaeq-eu mirnae lawr aqyuif nyir deuq. Ngar laer sharnoeq lar nya arhu laer. Aqnymr ngar 30 khof dzaeq-ir-euq ma aqyuif nyir deuq arlawr, 35, 36 khof arlawr. Heunavni daeflaf-eu taef ghaqdoer doer lar. Arghoe aryar daef nar ngar jeq par tawv armyan myan-aer arnav nar jeq nya heu arlawr aqyuif nyir deuq. Aqjox sharnoeq le aqyuif nyir deuq heu hawsher. Aqdaq taef-aer ghoeq yar 30 khof daef-euq jer. Mirtsaq khoertav khar pyeuf khar javlar-eu jeq mawr byaer mawr byaer yawqjeq navluf mawr byaer mawr byaer daef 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 nae arlawr aqyuif nyir deuq. Heugar ngar อธิบายพระคัมภีร์ laer lawr, อธิบายพระคัมภีร์ gar ngar jir ni jawr lanqkaq-aer ma arlawr aqyuif nyir deuq naeq-aer-euq yawjov nga laer ngar jir siqnya mawf laer lawr. Aqduimaf nae aryamq zmqlar ngae, tiqkawv lof-aer heulof-aer zmq tsaf nyani gharduq arlawr ngar jir jawr lanqkaq-aer khoer khoerngae yamq-anr arkhof ghawqmyanrni daef-eu khoer-aq, iqbax mrdanq bae-euq arlawr, iqbax mrdanq bae-awr nae aqyawf baoq khoer arlawr tsawrhaqzaq-eu daefjeq daefkawv lof boeqboeq luvluv lof tov-aer gar bae อิทธิพล lawr aqyuif nyir deuq. อิทธิพล javluf-eu baqda mirnae, khoerkhav gha mirnae lawr yadaef myanr-eu lawr aqyuif nyir deuq. Shirmawf saef-awq maqshir ni, khoerlof-aer jeq nga laer aqcawq lof caw tser taq nga aqyuif nyir deuq. Arlawr, teu ngaeq-aer daef myanr nar ngaeq-aer shar-eu maqngeur beu lawr arlawr aqyuif nyir deuq. Heulof-aer caw tser taq nga arlawr. Nar ngar par gui tsaf ma de aqyuif nyir deuq arlawr. Seqtav 105 khof khawvlar ngae, Ernoq jawrle-euq mae. Seqtav Ernoq jawrle-euq nar-aq, 807 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Seqtav-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 812 khof daef-awr shir-euq mae. Ernoq 90 khof khawvlar ngae, Gernav jawrle-euq mae. Ernoq Gernav jawrle-euq nar-aq, 815 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Ernoq-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 805 khof daef-awr shir-euq mae. Gernav 70 khof khawvlar ngae, Maqhaqleqlar jawrle-euq mae. Gernav Maqhaqleqlar jawrle-euq nar-aq, 840 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Gernav-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 810 khof daef-awr shir-euq mae. 800 khof dzaeqni, 800 khof dzaeqni taef nya lawr aqyuif nyir deuq. Maqhaqleqlar 65 khof khawvlar ngae, Jarleq laer, Jarleq jawrle-euq mae. Maqhaqleqlar Jarleq jawrle-euq nar-aq, 830 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Khoermirnae, Maqhaqleqlar-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 895 khof daef-awr shir-euq mae. Jarleq 162 khof khawvlar ngae, Ernov jawrle-euq mae. Jarleq Ernov jawrle-euq nar-aq, 800 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Jarleq-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 862 khof daef-awr shir-euq mae. 21 arlawr, deuvzaq 21 lafkhoer, Ernov 65 khof khawvlar ngae, Meqturseqlar jawrle-euq mae. Ernov Meqturseqlar jawrle-awr 300 khof byanni, Miqyaer naeq-aer can-awr zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Ernov-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 365 khof byanni daef-euq mae. Ernov Miqyaer naeq-aer can-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr sheuqkhof davlef-euq mirnae, aqyawf-anr maqpar yamawr-aq. Ernov laer kur-eu heughaq arlawr, aqyuif aqnyir deuq, Ernov laer kur-eu heughaq, shir-aq laer maqaer taq le. Uqshoe har guiqle aqyawf heumyav khof byanlar nar shir-euq, aqyawf heumyav khof byanlar nar shir-euq mae, shir-euq mae laer heulof-aer taq mae lawr lawr. Aerkhawf, Ernov-aq, Miqyaer nae sheuqkhof davlef-awr aqyawf-anr maqpar yamawr-aq laer aertaq aqyuif aqnyir deuq. Arlawr, Ernov-euq daefzir teu aqyawf-euq เบื้องหลัง lawr. Guihaw-ir ngae aer ma, aqyawf-aq Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer naeq-aer can-eu tiqghaq nga lawr, heugar aertaq nga lawr. Arlawr, Ernov-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 365 khof byanni daef-euq mae. Ernov Miqyaer naeq-aer can-awr, Miqyaer naeq-aer can-awr laer aer-eu heudawq nga aqyuif aqnyir deuq sharnoeq lar paq-aer. Miqyaer naeq-aer can-awr laer aernar, Miqyaer khar ir gar ir, Miqyaer khar aer-eu jeq mr, Miqyaer khar janr-eu jeq janr. Miqyaer naeq-aer can-awr laer aer-eu heu, arlawr, sharnoeq caw naeqlaf aqyuif aqnyir deuq de ngeur maqngeur nya laf laer arlawr. Yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq, Ernov teu-aq Miqyaer naeq-aer can-awr, arlawr, Miqyaer aqyawf-anr sheuqkhof-awr nae aqyawf-anr maqpar yamawr mae laer aertaq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, Ernov-anr yawmuiq jeq mawrlar ghaq aqyawf Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr, Miqyaer naeq-aer can jeq mawrlar nga arlawr. Aqnymr sarkaq Lmqmaf Kalizaq ma, Miqyaer gar mr zaq ma laer aerkhawf ni-a, Miqyaer naeq-aer canluf-eu armyav ghaq jawrluf law maqsiq. Arlawr, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni mrluf sharluf armyav ghaq jawr law maqsiq. Ngaq-anr jir tiq ghaq or dae ma, Miqyaer naeq-aer can-awr, Miqyaer naeq-aer jawr, Miqyaer gar mr-awr shir-euq mae laer heulof-aer ter yawr dov mawf nya. Miqyaer naeq-aer jawrler-euq mae laer heughaq nawr zawr muiq mae laer maqngeur. Miqyaer lafkhoer sarjax zif-awr shir-euq mae laer lawr. Miqyaer nae sheuqkhof mae, maqpov mawr-aq laer heu tiv maqkeuv ler-awq jeq maqngeur-a, shir maeq laer aerkhawf jeq maqngeur-a. Aerkhawf ni-a Miqyaer-euq lafkhoer zif-awr Miqyaer-euq gar mr mr-aer daefpoeq mae, Miqyaer-euq lafkhoer laer heulof-aer. Ngar uqbymr lafkhoer yuf-ur nae ngaq jawqlawr jawrlawr nga shawq gar lar deuq or, bawrdaw lawnmr-aq heulof ghae maeq laer ngaeqlar nmr-aq zawr duimar muiq-eu tiqjeq pyeuf mir-a arlawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghaq bifmawf mir-a. Miqyaer naeq-aer can, Miqyaer naeq-aer daef-eu teu aqyaer huiq nya. Yawshawr navluf aqduimaf turlar nar Miqyaer-or laer sharkur-awr, iqnan nan gani yawmuiq-eu arnan bipyeuf naeqlaf. Ngar nawq naeq-aer jawr-eu, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu arnan bipyeuf naeqlaf-aer heu zawr muiq nya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae par irtsaf ma de arlawr. Meqturseqlar 187 khof khawvlar ngae, lafmaer jawrle-euq mae. Meqturseqlar lafmaer jawrle-euq nar, 482 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Meqturseqlar-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 969 khof daef-awr shir-euq mae. Meqturseqlar heughaq nar Ernoq-euq zaqyo arlawr. Ernoq ghaq nar 365 khof daef-eu taef nga aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf Meqturseqlar nar 969 khof aqyawf aqda naeq-aer tar-awr tov-aq. Nar yaerbof lafkhoer heughaq nga daefmyanr dzaeqdzaeq-eu. Khoerngae ngaq ha aqnur co kawrkar-aer lor zaqguq bawq-aer janr ngae aer ma. Kamqtaq par kamq piq teu laer janr janr-aer saevtsaq bi tsaq naeqlaf le. Yaerbof lafkhoer nae aqsurghaq arkhof daefmyanr dzaeqdzaeq, aqsurghaq arkhof daefnymr dzaeqdzaeq laer lawr. Arlawr heughaq nawr noeqtaq nya lo Meqturseqlar heughaq mae laer. Bof ma Meqturseqlar laer. Nar lafsawq jir par za-iq siq boftaq mirnae lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Heu yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu jeq arciv aermawr naeq ma lawr arlawr. Lafmaer 182 khof khawvlar ngae, zaqyo tiq ghaq jawrle-euq mae. Aqyawf-anr Noraq laer myanrnaeq-awr, lafmaer aer-eu, Yahweh Miqyaer nae mirtsaq heu-anr yaqkhaer yaqtaq-euq mirnae, shaq-awr zanq-eu lafkhoer aqdui mrdzaq khawf dawrluf-eu jeq-anr nae, zaqyo heughaq nuisar biza larluf-ur. Lafmaer Noraq jawrle-euq nar, 595 khof daef-awr, zaqmiq zaqyo nuideuq par jawrle-euq mae. Lafmaer-aq, arnan aryamq dawqtawvluf 777 khof daef-awr shir-euq mae. Arlawr, 777, arlawr, 777 laer lawr. Noraq 500 khof khawvlar ngae, Seqma, Haqma hawr-eu Yaqpaev jawrle-euq mae laer aertaq nga lawr. Hae, dzawdeuv ngaq jirsawq. Mrcaf laer guiqguiq nae bi narhaq-eu laer heulof-aer arpyar daqle arlawr, deuvma ngaq-eu gharduq nar aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aerkhawf ni-aq, Noraq-euq daefzir arlawr, aqyawf aqda lawr, aqyuif aqnyir deuq, Lafmaer laer aer mir-a lawr. Lafmaer aer lawr. Lafmaer 182 khof khawvlar ngae, zaqyo tiq ghaq jawrle-euq mae. Aqyawf-anr Noraq laer myanrnaeq-awr, Lafmaer aer-eu, Lafmaer aer-eu, aqda ghaq-eu dawq le aqyuif aqnyir deuq, Yahweh Miqyaer nae mirtsaq heu-anr yaqkhaer yaqtaq-euq mirnae, shaq-awr zanq-eu lafkhoer aqdui mrdzaq khawf dawrluf-eu jeq-anr nae, zaqyo heughaq nuisar biza lafluf-ur. Yawqha-euq zaqyo-anr ความหวัง arlawr, noeqtmq-eu jeq, yawqha-euq zaqyo-anr nuikhanr shir-eu jeq taqtaq-eu arlawr. Aqyawf aqda, arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, nymrsanr aqda deuq-or, haeqgar hawluf-eu tiq ghaq navnav, yaqyo aqli ur paq arlawr. เป็นนักเรียนไม่รู้จบ ขอบคุณค่ะ เป็นนักเรียนไม่รู้จบ Heugar hawluf-eu nymrsanr aqda tiq ghaq navnav jawr paq arlawr. Aqda deuq-or, nawq-eu zaq-anr hae heulof-aer lafmaer ha ngaeq-eu lof-aer lof ngaeq naeq-awq. Nawq-eu zaq-anr nuikhanr shir mir-a, heujeq heujeq arpyar jav-eu heulof lof noeqtmq ma laer, nawq-eu zaq-anr nuinoeq dawv-anr naeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq, arlawr, nuinoeq dawv-anr naeq-awr nae, arpyar bifnaeq-awr, arbar bimawr nae, khoer tiqtiv sar tiqtiv huiqlarni gharduq nawr ghaq bif. Arlawr, aqyuif aqnyir deuq, aqda nae ngaeq-eu dawq taq baoq jav duidui nya. Arlawr, teumirnae zaqyo aqli deuq-anr ghaq bif ma. Arlawr, yawqha zaq mrlaeq nar daeq-eu, aqma ghaq-anr daeq-eu geufgeuf-aer, zaq-anr daeq-eu, zaq-anr daeq geufgeuf-aer, aqma ghaq-anr daeq laer heujeq-aer maqngeur. Aqnymr-anr heu sarkaq maqpar ngeur mae aqyuif nyir daq. Arlawq, laer yawqha zaq-anr ghaq aqjox bif paq nga. Aqgeu dzerdzaq-anr nae nawq-eu zaq-anr noeqtmq khar za paq nga. Haeq-eu dzerdzaq yurdov lef-awr ghaq bif-awq. Arlawq, aqda aqma-euq dawq heu taf-aer baoq jav-eu tiqjeq maqpar jav mir-a zaq-eu gharduq nar. Arlawq, teumirnae ghaq bif ma arlawq. Nar, deuvma 6-anr ir-anr ma aqyuif nyir deuq arlawq, deuvma 6 lafkhoer de arlawq. Tsawrhaqzaq daefcawv taq-euq jeq aqyuif nyir daq. Tsawrhaqzaq daefcawv taq-euq. Uqshoe beu aqdaq-euq zaqdeuq uvdeuq laer lawr laer gui ka lef-eu heu, zaqdeuq uvdeuq pyeuf nga lawr aqyuif nyir deuq gar aqdaq-anr nae danqbae-awr nae heughaq nar heughaq heughaq jov jov nga laer Noraq-euq zir-anr keuvni bof-anr taq nga lawr lawr, Noraq-euq zaq smr ghaq gar keuvni lawr aqyuif nyir deuq heu aqyawf tiv yawf lawr arlawq. Nar nymq-mr-aq, deuvma 6 lafkhoer tsawrhaqzaq daefcawv taq-euq laer aertaq nga aqyuif nyir deuq arlawq. Heugar aertaq-euq, khoerngae, mirtsaq-eu khoertav tsawrhaqzaq myaqlar baerlar danqbae-awr, aqyawfmaf-euq or nae zaqmiq aqbur deuq khawf jawrle-euq mae. Mirtsaq-eu khoertav myaqlar baerlar danqbae-awr nae zaqdeuq uvdeuq khawf jawrle arlawq. Miqyaer-euq zaqyo deuq, deuvzaq 2 lafkhoer, Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq arghaer muiq-eu gar yamawr-awr, tsawrhaq-euq zaqmiq arghaer muiq-eu gar yamawr-awr, yawqha khar mawf ler-eu ghaq-anr tser-awr sheuqdanq dzaq-euq mae. Jeq aqyuif nyir deuq arlawq, Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaqzaq-euq zaqmiq khoer muiq gar arghaer muiq gar hawmawr yawqha khar tser geufmawf-eu ghaq tser tser sheuqdanq dzaq-euq mae laer aertaq arlawq aqyuif nyir deuq. Aqjox sharnoeq nya. Miqyaer-euq zaqyo laer larkeuv ngae, Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq arghaer muiq gar haw-awr nae sheuqdanq dzaq-euq mae jeq aqyuif nyir deuq arlawq. Yawqha khar sheuqmawf deuq sheuqdanq dzaq-euq mae laer. Nar gar deuvzaq 3 lafkhoer par gui-a nar de, khoermirnae Yahweh Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq-aq shiqshaq pyeuf-eu taef mirnae, ngaq-euq saflar mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-euq lafkhoer maqpar jawr ma. Aerkhawf, aqyawf-euq zir-aq, 120 khof-anr daefkeuv nya taef-a. Khoerngae, arnan aryamq-anr mirtsaq-eu khoertav Neqpir tsawrhaq tsawrma jawrluf-eu mae. Khoernar, arnan Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq deuq-anr sheuqdanq dzaq-awr zaq jawrle-euq mae. Aqyawfmaf-aq, arhuba ghaq zanr khav-eu tsawrhaq pyeuf-awr, tsawrmyanr dov-eu deuq mae. Deuvzaq 5 lafkhoer, Yahweh Miqyaer mirtsaq-eu khoertav jawr-eu tsawrhaq yawcawv jeq mr duidui-awr, nan-anr nae maqtsaevler ni nuima-euq lafkhoer yawdoer jeq mr-eu garkawv taef-aer nuinoeq sharnoeq luf-eu gar yamawr-euq mae. Or, beu yawdeuq lar nya aqyuif nyir deuq arlawq. Nan-anr nae maqtsaevler ni jeq aqyuif nyir deuq-aq, nuima-euq lafkhoer yawdoer jeq mr-eu garkawv taef-aer, yawdoer jeq mr-eu garkawv taef-aer nuinoeq sharnoeq luf-eu gar yamawr-euq mae. Arlawq, uqshoe deuvzaq 1 gar par par ir ngae tiqjawr arlawq. Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq arghaer muiq gar haw-awr nae, yawqha khar sheuqmawf-eu ghaq sheuqdanq dzaq-euq mae laer aertaq-euq gar. Miqyaer-euq zaqyo deuq laer aqcawq nae shawtser taq-euq heu nar, aqgeu deuq-anr bae aer nga laer nar, aqyuif nyir deuq de arlawq. Uqshoe aqda-eu zaq, aqda-eu zaq laer anr mir-a lawr lawr, Seqtav laer anr mir-a lawr. Seqtav laer aer-eu heu arlawq, Seqtav-euq garkawv-anr ya of khof-ir nar, heuba arlawq aqyuif nyir deuq, deuvma 5 deuvzaq 6-eu gawr of khof-ir nar, Seqtav heughaq aqda heughaq aqda mae laer aer-eu khoer nar, Heqbyaer sanqbof lafkhoer khawf ngeur arlawq nar, dzar-ir อมตะธรรมร่วมสมัย laer aer nga-euq heugawr nar, Seqtav ghaq nar heughaq-euq aqda yapyeuf-euq mae laer heulof-aer taq nga. Aqyuif nyir deuq, heughaq baw-euq mae laer maqngeur lawr. Arlawq, heughaq aqda yapyeuf-euq mae laer aertaq gar hawngae tiqjawr, aqda yawdzanr ghaq laer aermawf nga jeq, พงศ์พันธุ์ laer lawr, พงศ์พันธุ์ laer lawr aqyuif nyir deuq, aqda yawdzanr ghaq, aqda yawdzanr ghaq laer aer ngae tiqjawr heugar Seqtav ghaq nar, Miqyaer-euq garma-anr can-eu, Miqyaer-euq garma-anr can-eu, Miqyaer-euq lafkhoer can-eu. Aqyuif nyir deuq heugar สังเกต deuvma 5-anr สังเกต hawngae lawr arlawr. Heu-aq aqdaq or nae jawrle-euq cuif boftaq-euq sanqbof mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae aqli aqbur bae-euq mae. Yaqyo aqli hawr yaqmiq aqbur bae-euq mae nar, 130 khof khawvlar ngae, aqyawf-euq o nae aqyawf-euq saevdzeuf, aqyawf-euq arghaer-anr durni, zaqyo tiq ghaq jawrle-euq mae laer aer ngae tiqjawr, Seqtav laer lar dav mae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Marmar-aer nar khoer-euq maeqhu aqda zaqyo nyiq ghaq jawr maeq lawr lawr. Aerkhawf khoernya nyiq ghaq luf tiq ghaq beu ardov ghaq aqnyir ghaq-anr saef, aqnyir ghaq beu shirdzeur, yawmuiq ghaq beu shirdzeur laer heujeq-aer mae lawr. Teumirnae Seqtav laer kur-eu heughaq jawrle nga. Nar nymq-mr heugar deuvma ngaq lafkhoer bof-anr taq-euq heudeuq nar, Miqyaer-euq garma-anr can-eu arlawq, aqda-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawq, haeq heulof ghovshaw ma arlawq. Deuvma ngaq lafkhoer bof-anr taq-euq, heughaq-euq zaq nar heughaq, heughaq-euq zaq nar heughaq laer aer khoer-aq, Miqyaer-euq garma-anr can-eu aqda-eu o nae daefle-euq tsawrhaq deuq pyeuf nga laer heulof-aer ghovshaw de arlawq. Teumirnae heugar aertaq-euq nar, Miqyaer-euq zaqyo deuq, deuvma kof lafkhoer deuvma nyiq lafkhoer lawr, Miqyaer-euq, deuvma kof deuvzaq nyiq lafkhoer lawr, Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq arghaer muiq gar haw-awr nae yawqha khar sheuq mawf-eu sheuqdanq dzaq-euq mae laer taq-euq. Miqyaer-euq zaqyo aqsur ghaq nga laer aernar, aqcawq nae cawtser ngae tiqjawr arlawq, Seqtav-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuf nga laer heulof-aer nga, aqyuif aqnyir deuq-aq. Tiqghaq navnav mqtav ghaqkhaer aerkeuv nga laer aer nga, aqyuif aqnyir deuq-eu de. Mqtav ghaqkhaer aerkeuv nga laer aernar, mqtav ghaqkhaer-aq sheuqdanq dzaq-eu maqjav beu ni. Ngeur mae loq. Mqtav ghaqkhaer-aq sheuqdanq dzaq-eu maqjav de, aqyuif aqnyir deuq-or. ไม่มีเพศ laer aertaq ngaq teu aqbur maqpyeuf aqli maqpyeuf ni lawr. Heulof maqbaw-a laer sheuqdanq dzaq-eu maqjav laer mqtav ghaqkhaer-euq yawkaq lafkhoer laer heulof aertaq ngaq arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq zaqyo laer aer-eu heu aqsur ghaq nga nar, Seqtav-euq zaqdeuq uvdeuq laer lawr. Nar, tsawrhaq-euq zaqmiq laer aer-eu nar, Gaqirnav-euq zaqdeuq uvdeuq, Gaqirnav-euq o nae daefle-euq aqbur deuq-anr bae aer nga, aqyuif aqnyir deuq. Aqcawq lof cawtser davlaf. Nar, Miqyaer-anr cantae-eu, Miqyaer-euq zaqyo hawr-eu, Miqyaer-anr puiq-eu laer tiqkawv lof dzoerlar-euq nar, aqyuif aqnyir deuq-or, ปัญหา dovlar nga, ปัญหา. Arlawq, aqjeq ปัญหา dovlar nga nar siq, aqduimaf laer guitsaf ghae ngae tiqjawr arlawq, laer guitsaf ghae ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq-aq shiqshaq pyeuf-eu taef mirnae, ngaq-euq saflar mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-euq lafkhoer maqpar jawr ma jeq heu tiqjeq. Miqyaer-euq saflar tsawrhaqzaq-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir maqpar jawr ma laer aertaq-euq arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq hae, arkhof uqshoe aer ngae beu, ghoeq yar dzaeqni lor, aqjeq dzaeqni lor laer jav mae arlawq. Hae nyiq mar 120 khof-anr daefkeuv taef, 120 khof-anr daef nya daefkeuv nya taef-a jeq laer bi teq le nga lawr arlawq. Nar, gawrnae nar, khoerngae-euq arnan aryamq-anr mirtsaq-eu khoertav Neqpir tsawrhaq tsawrma jawrluf-eu mae. Neqpir laer aer-eu heugar heu hmq nar, oejeq aqduimaf ทีวีช่อง 7 uqshawq paw, เสาร์อาทิตย์ uqshawq paw laer sheuq tsof tsof-aer, juir tsof tsof-aer, pirya ma laer kur kur tiqjeq lar mae lawr lawr-euq yar khoerdeuq khawf-aer mawf nga laer aer nga lawr. Nar Miqyaer nae zmq-awr nae bi lof coeq taq-euq lawr lawr. Aqyawfmaf arhu ba ghaq zawr khav-eu tsawrjeuq-eu khoerjeq mae, khoerdeuq mae laer lawr. Heulof boftaq nga lawr, yaerbof lafkhoer. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq haeq gar uqshoe ngaq nae aer maqlawr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq hawr-eu, Miqyaer-euq garma-anr can-eu, Miqyaer-euq zaq hawr-eu, Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq nae laer gawf ler nar, gardzaq garkawv aqjox aqjox dovlar nga nar lawr, aqyuif nyir deuq. Deuvzaq ngaq lafkhoer lof-aer taq nga lawr. Yaghoe Miqyaer mirtsaq-eu khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq, yawcawv jeq mr duidui-eu jeq, tiq, yawcawv jeq mr duidui-eu. Nyiq, nan-anr nae maqtsaevler ni nuima lafkhoer yawdoer jeq mr-eu garkawv taef-aer nuinoeq sharnoeq-eu. Yawcawv jeq mr duidui nae yawdoer jeq taef-aer sharnoeq luf nga jeq, aqyuif nyir deuq-aq. Laejae laejae laer แข่งกันคิด, nawr noeq-eu teu hawr ngar noeq-eu teu aqsur ghaq doer jeq nga laer ghae noeq ngeur dur lawr. Arlawq, yawdoer jeq taef-aer noeq-eu, arlawq. Teumirnae Yaghoe Miqyaer deuvzaq kof lafkhoer heulof-aer taq nga, aqyuif nyir deuq, arlawq. Khoerngae Yaghoe Miqyaer mirtsaq-eu khoertav tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae jeq, aqyuif nyir deuq. Noeqshaq-awr nuima cawv-eu. Miqyaer bae ngae aqyawf aqghaer saevdzeuf dae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae yurdov-awr bae-awr, arlawq, aqli ghaq-eu heugar nae yurdov-awr aqbur ghaq bae, aqli ghaq bae ngae beu, mirtsaq cuf-awr nae aqlaf nae laer taef-awr, yawmuiq-aer saf baw-anr naeq-awr, yawqha aqghaer saevdzeuf ni heugar nae yurdov-awr bae ghaq maqaer, mirtsaq-anr nae yur nae bae ghaq maqaer, arlawq, ardanq bae ghaq nar beu mirtsaq yur nae bae maeq lawr lawr, aqyuif aqnyir deuq ngar aqcuiv เรียงลำดับ laeq nya lawr lawr. Mirtsaq-anr yur nae bae ghaq nar, aqli ghaq-eu baerjaev nae yur nae bae maeq lawr. Nyiq ghaq luf Miqyaer-euq saevdzeuf-anr durni bae ghaq khoer, saf baw-anr naeq-awr, arlawq, mrlaeq-eu khawfni-aq, jeqzaq-euq bawkhov nae laer yawmuiq-aer par hawsav naeq-awr, arlawq, kakhof-eu gharduq garma par shardanr taq-euq ghawqshaq gaq-eu lafkhoer. Aerkhawfni-aq, tsawrhaqzaq iqbax heu yawdoer jeq mr duidui-awr, yawcawv jeq mr duidui luf-awr, yawqnan navluf bawqtov tov-eu nuinoeq har sharnoeq-eu nuima lafkhoer khar noeq-eu khoer-aq, yawdoer jeq aqjox mr paq nga, yawcawv jeq aqjox mr paq nga laer taef sharnoeq luf nga jeq aqyuif aqnyir deuq-aq. Arlawq, teumirnae Yahweh Miqyaer-aq, nuima cawv, nuima lafkhoer ghawqshar shaq-aer ghae-eu, Miqyaer nuima cawv-awr Miqyaer ghawqshar shaq-aer ghae-eu teu-aq, tsawrhaqzaq-anr maqgaq ni byaer maeq lor aqyuif aqnyir deuq. Maqngeur-aq, tsawrhaqzaq-anr maqgaq ni byaer-eu maqngeur ya. Aerkhawf nuima cawv-eu beu lawr. Ghawqshar shaq-aer ghae-aer beu. Arlawq, aqduimaf aqma aqda deuq sharnoeq sher. Yawmuiq paq-aer yawqha nae yawqjeq navluf bifnaeq bifnaeq-aer sanqbof bi dzaw gor ma, ngaq-euq zaq heujeq heujeq bipyeuf-ir ma laer aer ngae-aq haeq maqngeur kanr can caw nar, aqjox ghae lar nya laer. Aerkhawf aqyawf-anr maqgaq laf nar maqgaq jir maqngeur ya-iq yawqha zaq mir-aer. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq, aerkhawf aqduimaf mr-aq Miqyaer mr-eu taef-aer beugar-eu tiqjeq nga. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq heu mrlaeq-awr laeq-ir nga-a, iqbax mr ngaq laer nar, kakhof-eu garma pandanr taq nga. Aqma aqda jir ni orkaf bif duidui mae arlawq, gaq-eu lafkhoer. Arlawq, aerkhawf Miqyaer-anr maqkeuv-aq. Aqma aqda khaqmae-anr yaqkhaer yaq jeq par paf tawf taq siq, urlov nae coeqsaef nmr-aq beu teu, shir nmr-aq beu teu laer ghae par jav siq, aerkhawf Miqyaer-eu lof maqjav. Aqyuif aqnyir deuq, arlawq, teumirnae haeqgar deuvzaq ngaq-eu gar cuiv tiqkawv lof-aer sharnoeq lar ma arlawq. Ngaq nae nymq mr ghawqmya ghaq hawluf nga de arlawq, 29 ghaq 30 ghaq dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma de yawqghaq navluf-anr arlawq. Deuvzaq ngaq lafkhoer arlawq, tsawrhaqzaq nuima lafkhoer arlawq, yawcawv deuq taef-aer mrluf-awr, maqmuiq-eu jeq taef-aer sharnoeq luf-eu laer aer-eu teu lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teu aqjeq mirnae pyeuflar nga nar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr daef-eu tsawrhaq hawr-eu, Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq laer tiqkawv lof gawf le mirnae uqshoe de. Miqyaer-euq zaqyo tsawrhaq-euq zaqmiq laer sheuqdanq dzaq-a laer aer ngae tiqjawr dovle-eu shiq khoer-aq, haeq maqdur ni pyeuf-eu beu, maqshawr ni pyeuf-eu beu, shiqkeuq lof-aer pyeuf-eu beu, zaqkeuq lof-aer. Arlawq gawr nae nar haeq ghawqmya jeq ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer ทวีความชั่วขึ้น yawcawv jeq yawdoer jeq ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer par myaq lar-eu, par myaq lar-eu aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, aqnymr sarkaq heugar pyeuflar-euq heu, iqbax hawr ngae aqdaq hawr-eu oerbar gar danqbae sanqbof-anr pyeuflar-euq heu de, uiqnymr keuvni javluf nga aqyuif aqnyir deuq. Nar uiqnymr taef-aer maqngeur laer kakar zir keuv jav tsaf le dur. Arlawq, marmar-iq nmr-aq nuima lafkhoer-aq, aqyawf zir yawf laer deuvtsaev dzae nya-awr nae lafshawr nya nmr-awq tiqjeq dzaq-anr muiq beu arlawq aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni-aq heugar aertaq-eu aqyuif aqnyir deuq de, iqbax mr baqda mirnae yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle. Miqyaer byae mirnae maqngeur. Aerkhawf mrpoeq lafshawq khoer, ghawqshaq gaq-eu jeq khoer ghawqnya nya-ir-euq baqda mirnae, Miqyaer ghawqshaq arnav gaq-awr garma aqjox pannaeq khawf ni-aq, tsawrhaqzaq teu noeqpov noeqpar jeq maqjav ni ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer, iqbax par mr yawdoer yawcawv jeq taef par mr, maqshawr nuinoeq yawjawf yawtsaf yawnawv deuq taef sharnoeq-eu baqda mirnae, yaqkhaer yaq-eu jeq teu keuvle-awr, yarkhaq yadar nga lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq laer aertaq ngaq พิพากษา laer lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae haeq nymr sarkaq-anr hawsher. Iqdaeq iqcae, tiqghaq tirghaq cae-eu diq-eu cae-eu teu-aq, ธรรมดา pyeuf-ir taq yawfjir lafkhoer. Aqda aqma cae-eu, zaq yawqha-euq aqda aqma cae gar yamawr taq ธรรมดา. Aqmyanr myanr bawr ngaq da ngaq ma bawr-eu tiq maqtaq guvloe keuvleur laer dae yagaq mae de beu. Iqnan beu ciqcur sar-aer mir-a-iq, uicuiv shuif-aer nya laer maqsiq siq-aer ngaeq haw-eu zaqdeuq jirjawr-a. Arlawq, cae dzaq-eu haeq guirbeuv beuv-eu nargawr myaq-eu maqngeur nar, ghoer gaq-eu jeq teq le-eu เห็นแก่ตัวมากขึ้น arlawq. ความรุนแรง aer nga, yawkhav yawkhaq yawzir yawciv tiq ghaq khav nar, aqgeu aqkhav dzaeq nga laer mr ghaq taef-aer daefnya mae laer lawr, ผู้ที่แข็งแรงกว่าก็มีชีวิตอยู่รอด laer aer-eu heu hmq arlawq. Aqgeu myaq lar nga nyiq nga aqyuif nyir deuq. Heulof ghae-aer-eu gardzaq garkawv heu aqgar nae lar nga aernar, uqshoe Miqyaer-euq zaqyo tsawrhaq-euq zaqmiq, Miqyaer-anr cantae-eu deuq, Miqyaer-anr siqnya-awr Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqsiqnya-eu Miqyaer-anr maqhageuf-eu tsawrhaq tiqkawv lof-aer jawrlar nae pyeuflar-eu arpoeq. Arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr gar hawluf-eu ghawqmya ghaq-anr nawr zaqguq pyeuf nar, sheuqdanq dzaq-ir ma, sheuqdanq dzaq ma, mr dzaq-ir ma, ngaq yaqkhaq heujeq heujeq laer noeq ngae, haeq hmq sharnoeq aqyuif nyir deuq de. Nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawq-euq cawqjir Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq bipyeuf-awq. Arlawq, nawr Miqyaer-euq maeqnan cantae ma laer ngeur nar, nawq-euq cawqjir nae Miqyaer-euq maeqnan cantae tsawrhaq bipyeuf-awq. Maqngeur nar, nawr Miqyaer-anr gaq ma laer nae nawq-euq cawq Miqyaer-anr maqgaq ni nawq lof-aer garma maqcan sheuq-anr laf nar, haeq heu paw yawdawr nga lar, paw yawkhaef yawkhof beu. Nawr pyeuf-eu jeq heu paw yabi naeq beu. Heu paw ghaq nawr jawr paw sheuqlaf-eu maqngeur. Arlawq, teumirnae gardzaq garkawv gar nae dovlar nga aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae ghaq bif ma. Nar, haeq ghawqmya jeq-anr nae yamawr nga lawr, naqgaq garkhawf ni ความรุนแรง aqjox jav nga laer lawr. Dawq ngaeq ngaeq gar nae ur laer lawr, aqjeq ภาษา pawr kur maqsiq-aer aqjeq jeqzaq dawq maqsiq, aqmae tiq maer nae dovle gar maqdur-a. Arlawq, yawjawf yawlaf-anr ghae dawq khawf dovle. Arlawq, nar haeq mrjeq sarkawv jir nae aqyuif nyir deuq yawjawf yawlaf-anr ghae taef-aer pav nae lar-euq arpoeq pyeuf mae de, teugar nae lar-euq arpoeq. Muiqtuiq lafkhoer naq-anr pov lor aqjeq lor laer haw-eu teu dawqtawvluf-aer ma aqyuif nyir deuq. Taeq teugar nae lar-euq arpoeq pyeuf mae aqyuif nyir deuq. Arlawq, teumirnae nawr Miqyaer-euq maeqnan cantae ma laer ngeur nar, nawq-anr nawr gaq-eu ghaq jir ni Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq bipyeuf lar-awq. Nymrsanr aqda deuq-or, nymrsanr aqma deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma laer ngeur nar, nawq-euq zawqjir jir Miqyaer-anr gaq larni laejae-awq. Aqma aqda-or, nyiq ghaq luf Miqyaer-anr gaq ma laer ngeur nar, nawq-euq zaqjir Miqyaer-anr gaq larni sheuqtaer-awq, khaertaer-awq. Irkanr tiqjawr tiqjawr laer taq, irkanr taef-aer yawqgar yawq taef-aer can mae laer nar, aqjox janrpaq nga heu ngaq-euq zaq ghoflar ni, aqjox janrpaq nga ngaq-euq zaq Miqyaer maeqnan cantae larni laejae-awq. Maqngeur nar, Miqyaer-euq zaqyo tsawrhaq-euq zaqmiq lof-aer siqkeuq pyeuf-ir nae, haeq, heugar aertaq lof-aer, yawcawv jeq maqmuiq-eu jeq yawdoer jeq taef-aer noeq-eu. Arlawq, ภาษาไทย pawnae nar, yawcawv laer aer-eu teujeq-anr aqjeq garkawv zmq taq nga nar, khaqmiq sheu garkawv aertaq nga aqyuif nyir deuq de. Arlawq, khaqmiq sheu garkawv. Aqnymr sarkaq-anr jaeq poq gha-eu laer-aq, nawq-euq miqzaq ngaq-euq miqzaq-anr dur, ngaq-euq miqzaq nawq-euq miqzaq-anr dur. Ur laer, lavjawf lavjawr taq laer aqyuif nyir deuq-aq, arlawq, sarkaq par mir-eu lof yabi ghae mae laer nae-aq, or, Miqyaer naeq-aer arciv maqtsaq nya arlawq. Miqyaer naeq-aer maqtsaq nya. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq-aq heulof maqya ghae aqyuif nyir deuq-or. Ghae jir maqghae khmq-a, noeq jir maqnoeq khmq-a. Naef saqdaq nuinoeq heulof-aer zmq-awr nae, ghaq-euq miqzaq tsaqler laer nga laer lof-aer anrlar nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoer deuv caev dzaeq-awq. Heugar taqpar jawr, yawqpaw yawq caev pyawr-awq. Arlawq, nawq-euq zawqjir maqmuiq lar, nawq-euq daefzir khawf maqmuiq lar yar. Lavcawv-anr taef aqyuif nyir deuq-aq, yawjawf mirnae lawr, yawdoer mir-aer. Arlawq, teumirnae ghaq bif ma aqyuif nyir deuq de arlawq. Nar, gar nae parhaw tsaf ghae nar arlawq, Miqyaer-euq zaqyo tsawrhaq zaqmiq-anr sheuq-euq baqda mirnae lawr, Miqyaer heulof-aer nga aqyuif nyir deuq-aq. Deuvzaq 7 lafkhoer arlawq, deuvzaq 6 lafkhoer-aq Miqyaer nuima cawv nya laer taq-awr, deuvzaq 7 lafkhoer-aq, khoermirnae Yahweh Miqyaer aer-eu, Ngar ngaq nae baetaq-euq tsawrhaqzaq naeq-aer jeqzaq kharngeur-eu jeq, joejoe-aer can-eu jeq hawr-eu, mq-euq khoertav zaw-eu arjir deuq tiqkawv lof-aer mirtsaq-euq khoertav nae lavcawv byovjir ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar heudeuq-anr maqbae-euq lawnmr-aq, ghaq law hawr-eu mir-a laer noeqshaq nya jeq aqyuif nyir deuq. Aerkhawf, Noraq-aq, Yahweh Miqyaer-euq maeqshi ghoer mr-eu jeq za-euq mae laer aertaq. Gardzaq garkawv heulof-aer jawflaf ni, mirtsaq khoertav jawflaf ni laer, yawjawf yawlar-aer daefpanq daefpaev daefcawv taq-eu lafkhoer, arlawq, Noraq-aq heudeuq taf-aer beugar-eu mae laer aer mir-a laqkhaq civ caer lar mir-a aqyuif nyir deuq arlawq. Heugar hawngae, arlawq, Mirtsaq khoertav aqjox pyeuflar lan maqkaq, nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq aqjox gardzaq garkawv pyeuflar lan maqkaq, aqyuif nyir deuq haeqgar. Aerkhawf Noraq-aq, Yahweh Miqyaer-euq maeqshi ghoer mr jeq za-euq mae laer aertaq-euq gar, heulof-aer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tiqjeq navnav jav mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lawr, aqyuif nyir deuq lawr. Ghoer mr-eu jeq laer aer-eu-aq, ภาษาไทย paw nae nar โปรดปราน laer aertaq nga lawr, aqyuif nyir deuq โปรดปราน เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า laer lawr. เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า laer Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-euq mae laer aer gar keuvler nar, aqjox daef-eu jeq nya, aqyuif nyir deuq nawmaf sharnoeq ngae. Aqjox daef-eu jeq nya Noraq. Daefjawf daefcawv taq khoerdeuq naeq-aer beugar ni daef-euq lawr, aqyuif nyir deuq. Khoerdeuq lof-aer maqdaef ni beugar-eu lafkhoer daef-eu. Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu lafkhoer daef-eu, Miqyaer-anr jan-awr nae daef-eu, Miqyaer-anr guv ciq nyaef-awr nae daef-eu, Miqyaer-anr guv nae nyaef-eu daef-eu, guv ciq nyaef-eu laer par nya siq. Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer daef-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae daef-eu lawr, aqyuif nyir deuq arlawr. Haer heu nga. Miqyaer ghoer mr jeq za-eu tsawrhaq. Arlawr, aqduimaf jir ni Miqyaer ghoer mr jeq za-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Miqyaer-anr guv-awr daef-awq. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daef-awq. Arlawr, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr daef-awq, aqyuif nyir deuq. Arlawr, Noraq-euq daefzir heu laer maqgeu ghae khawf ni aqduimaf yagaq taq maeq lawr, Noraq jov ghae-a laer lawr. Miqyaer Noraq-anr lawqtsov-awq laer kur ngae, aqjeq mirnae ya tsov-awr Miqyaer aqjeq mirnae ya tsov-awr heu uqcar-awq deur deur tsof gar laer Noraq lof dawq maqdov. Miqyaer kharaer-euq lof-aer mr-aq, Miqyaer kharaer-euq lof-aer yawf mr-aq daef, aqyuif nyir deuq arlawr. Lawqlawq ma tsov-awq laer aer ngae, nar yawduima yawlar paq-aer ghae tiqjeq nar, Noraq-euq daefzir nae laqkhaq caer lar paq-aer ghae nar, aqyuif nyir deuq, aqyawf taef-aer maqngeur. Paeqzaq mazaq, paeqzaq mazaq, yaef ghaq laer aertaq nga yaerbof lafkhoer. Miqyaer-euq maeqnan canni Noraq yawqha-euq zawqjir-anr uvlanr nya-eu. Arlawq, Noraq lawqtsov laer aer-eu heu, Miqyaer heulof mr de nar Noraq mrcawq arlawq. Noraq teu Miqyaer-anr jan ngar laq laer aqgar nae mawrlar nga aernar, Miqyaer khaer-euq gar mrcawq. Khaer gar mrcawq taef-aer maqngeur. Khaer-euq lof-aer mr-eu. Khaer-euq lof-aer mr taef-aer maqngeur ni pyeufler mae laer nuijan anr lafkhoer mr-eu. Yaerbof lafkhoer duq yawr ni par gui nar, aqyawf lawqtsov khoer tiqnan nyiqnan taef-aer tsov ghaq-eu lawq maqngeur-a de, aqyuif nyir deuq arlawq. Gar danqbae sanqbof lafkhoer lawq laer zmqtaq-euq teu arlawq. Lawq laer zmqtaq-euq teu hmq nar, Heqbyaer dawq-eu lafkhoer nae arlawq, aqjox-aer dawqtsuif puirtaq ngaq aernar, tsawrhaq yawdaef jeq ur nyani-euq lawq laer heulof-aer aertaq ngaq, aqyuif nyir deuq. Yawdaef jeq ur-awr nae ircuf bu nya-eu jeq laer heulof-aer aertaq ngaq jeq, dawqtsuif lof dovlar nga jeq. Nar heu hmq lawq laer kur-eu gar hmq aqgar zmqtaq ngaq nar, aerbar Morseq aqyawf aqma nae laer khoerjeq dzeuf-eu khoergawr hmq bae lawr, tafklar-aer hmq bae lawr. Khoer hmq-anr khawf ni heudawq zmqtaq ngaq jeq, aqyuif nyir deuq. Daef-eu jeq bif-eu yawdaef jeq ur-eu keuka laer heulof-aer dawqtsuif puirtaq ngaq, aqyuif nyir deuq. Heqlaqsar pawnae lawr, Heqbyaer pawnae lawr, Heqbyaer Hebrew arlawq, Hebrew dawq dawqtsuif lafkhoer heulof-aer aertaq ngaq, aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae dawqtsuif par puir-anr ghae nar, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu, Yeqsur Kali-anr khawf nae aqbar bar toeqmaeq-a siq, aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae haeqgar Noraq-eu daefzir nae aqduimaf dzawgeuf ngae tiqjawr arlawq, aqyawf jan mirnae mrshar-eu jeq khoer-aq aqjeq nga aernar, aqyuif nyir deuq de tif, yawdoer yawcawv deuq taf-aer beugar ni aqyawf daef-a. Khoerdeuq lof-aer maqdur ni daef-a. Aqgeu tiv-anr keuvni daef keuv ngaq nar, Miqyaer ghoer mr-eu ghaq laer aqmyanluf za-euq heu tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq arlawq, Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer aqyawf mr-euq mae laer aertaq ngaq, aqyuif nyir deuq. Heu lavov baq heumyav ni, lavov zaq heumyav ni, heumyav ni heuman ni gawr, heumyav ni heuman ni dzer-eu, heulof heulof-aer laer kharngeur jeq. Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer janrcawq-eu. Aqyawf taef-aer maqngeur, aqyawf paeqzaq mazaq arlawq, paeqzaq mazaq. Aqyawf zaqyo smr ghaq, aqyawf aqcu yawmiqzaq, Miqyaer naeq-aer cantae nyani, aqyawf sheuqghae nya-euq arlawq, zawr duima yawlar paq-aer ghae nymrsanr aqda tiq ghaq arlawq. Teumirnae aqduimaf jir ni arlawq, haeq nymrcif hawluf-eu 30 ghaq dzaeqni 40 ghaq aer ghaq arlawr. Nawq-euq zawqjir teu Miqyaer maeqnan cantae nyani gharduq aqjox ya laejae paq nga laer Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-eu arlawr. Zawqjir-eu gharduq danqbae-awr guiqlanq shar haw arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Heulof-aer ghaq bif ma arlawr. Nymrcif aryamq lafkhoer haeqgar aertaq-eu Noraq nae tsov lafkhoer-aq, aqjox nga aernar, jeqzaq tiqjeq tiqguv tiqguv-aer le ur nyani laer heulof-aer aertaq-euq khoer-aq lawr arlawr, aqyuif aqnyir deuq-aq. Tiqkhaeq siq de arlawr. Tiqjeq tiqguv tiqguv-aer le ur nyani laer aer khoer-aq, mirtsaq khoertav kharjawr jeqzaq dawqtawvluf-anr bae aerkeuv taq nga, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Yawqha nae tsergeuf-eu maqngeur. Arlawr, aqyawf nae tsergeuf-eu taef-aer maqngeur. Noraq aqyawf heujeq bi anrlar mawf nya laer ngaq-aq, luvtanq maq bi anrlar mawf nya, buqjoe bi anrlar mawf nya laer heujeq tser-eu maqngeur. Yawqjeq navluf mirtsaq khoertav kharjawr jeq dawqtawvluf lawq khoerlof urler nyani gharduq Noraq mrdov. Noraq mrdov khoer-aq, Noraq nae taef mrdov jir maqngeur ya. Miqyaer laeqhmq taq naeq-euq mae laer heulof-aer taq laf arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqduimaf tiqjeqpaq mr laer Miqyaer bifnaeq-euq ngeur nar, bipyeuf ler ghaq Miqyaer-a. Aerkhawf yamr ghaq aqdui-aq nar arlawr. Teumirnae aqdui nuijan anr lafkhoer Miqyaer aerdawq narhaq-awr mrmr-aer laejae dav kar-eu arlawr, bipyeuf ler ghaq Miqyaer mae arlawr. Teumirnae nymrcif deuvma 6 hawr-eu, deuvma 5 hawr-eu deuvma 6 lafkhoer aqduimaf heumyavni dzawgeuf kar-eu arlawr. Haqgar deuvma 5 lafkhoer-eu nar beu aqyawf ghaq yawf-eu aqda-eu zaqdeuq uvdeuq laer aertaq nga lawr arlawr. Deuvma 6 lafkhoer nar, tsawrhaqzaq daefcawv-euq hawr-eu Noraq lawq tsov-euq laer lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq nymrcif ghawqmyani maqngeur khawf ni-aq arlawr, ghaq dawqtawv dawqlawv laer maqza-awq, tiqdawq navnav nmr za-eu taef laer noeqtmq ma de arlawr. Yawqjeq yawqma noeqtaq jir ngae aqyuif aqnyir deuq-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daef kar-eu arlawr. Miqyaer aer-eu lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq aqjeq nga laer aqduimaf sharpov-awr nae Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer daefcaw kar-eu arlawr. Mrshar jeq dawqtawvluf aqdui-anr dar-eu gar aqdui yawmuiq-aer mr nar bipyeuf ler ghaq Miqyaer mae. Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr sheuqghae luf mae arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma arlawr. Navtaf jawr nar, deuvma 7 hawr-eu deuvma 8 laer aqduimaf par dzawgeuf lar ma, aqyuif aqnyir deuq-eu de arlawr. Noraq garkawv lafkhoer jawrluf nga siq arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr heulof-aer kurcawq ma lawr arlawr. Yawqmir navluf lof jawrcawq naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de arlawr. Nymq mr 40 ghaq aerghaq jawr nga arlawr. Nuima lor, khanqlanr mya lor laer lafma lor laer, laer uir uir-aer daeqnaeq laf arlawr. 111 ghaq aerghaq arlawr bifnaeq laf nga arlawr. Guiqlanq huiqma de yawqghaq navluf laer heulof-aer arlawr, tiq yamq sair tiq yamq heulof-aer jawrcawq naeqlaf-eu guiqlanq huiqma arlawr. Yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq arlawr, Miqyaer nae oe-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof javluf laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Heulof-aer ghaq bif ma. Nar, aqduimaf heujeq yaerbof dzawnymr garkawv nae lawr, ABS 3:6 tafler-awr nae lawr lawr, aqyuif aqnyir deuq-aq gar วัดที่ 24, baqlaq heu siq-anr gar keuvlar ngar lawr haeq navtaf jawr arlawr. Yawqghaq navluf-anr dawqluf ma de arlawr, aqyuif aqnyir deuq-eu teumirnae yawqghaq navluf-anr dzoer ma arlawr. Mrjeq sarkawv dawqtawvluf jawrjawr nga laer คลิปวิดีโอ gawr zmqdav taq-euq gar gawr bae haw-awr nae arlawr, aqduimaf dzoer ma laer arlawr kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Nymrcif-aq yawqghaq navluf ghaq doer doer lar-euq nga arlawr. Miqyaer lafkhoer ghaq navza luf de aqyuif aqnyir deuq arlawr, Miqyaer bosav luf yawqghaq navluf arlawr, navtaf jawr par dzoer ma arlawr.